Dum kaya geutanyoe teutap peureulèe keu gob. Beurangkasoe jih peugah lam donya nyoe kaya that-that, teutap peureulèe keu gob. Tapi Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Nyang toh nyang kheun alam, nyang kon Allah. Nyang kon Allah nyan banmandum alam. Nyan rahmat keu alam nyan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, nyang lôn tuan muliakan, gurèe geutanyoe khatib masjid, pengurus masjid, imam mukim, bapak-bapak dari unsur muspika yang hadir, pihak kepolisian, untuk menjaga keamanan agar tertib acara geutanyoe, terima kasih. Kemudian juga kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, ureueng peutimang agama lam gampông, sekretaris gampông, ureueng peutimang administrasi dalam gampông, manajemen desa dan sebagainya, terus kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, aneuk-aneuk kamoe, adik-adik kamoe, ketua dan para pemuda dan pemudi gampông Meunasah Sagoe. Terus kepada seluruh masyarakat yang berdomisili, yang tinggai di gampông nyoe, dan juga kepada gurèe-gurèe, teungku-teungku, bapak ibu sekalian yang dari desa tetangga, terima kasih banyak. Kemudian Teungku Iqbal yang geutanyoe hormati dan muliakan, yang ka lheueh geupeubeureukat acara geutanyoe dengan kalam Allah, semoga berkah. Terima kasih Bapak Ibu yang berbahagia, dan juga kepada Dinda Mahdi yang po sound system, meuhana tanyan pih hampai tapeugah haba. Ya, jameun jih hana masalah, ilôn jameun mulai pidato watèe mantong mik plueng. Mik ateueh bahasa ni diceroe. Jeuet cit. Kon han jeuet, jeuet. Masa Nabi hana mik, ya kan? Pilihan cit jaweueb. Masa Nabi na mik? Hana. Ma uroe nyoe ka mudah keu Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Adak keu lé aneuk muda pih meunoe umpamanya. Nyoe Teungku Isri jak pidato sajan gampông kamoe, neubantu kamoe, mik hana. Jeuet cit. Jeuet. Ya, nyoe mangat terbantu, nyoe sound ka na ka geusewa lé aneuk muda, ngeuhek geumita beulanja, geuupayakan keu geutanyoe mandum malam nyoe, nyan neupeubuet mik droe bantu. Ya, volume atau aron neupeumaté that. Bèk peugah-peugah lé masalah pula capi, pula kacang, tuweueh padé, nyan teuh acara. Ya, kan? Masalah peue, hana teupeue masalah tu. Coba neuikuti nyoe makna faedah. Bèk rugoe neujaga. Hana trép tapeugah haba, mi, ubé-bé ék, ubé-bé jeuet. Ha, keupeue ék han jeuet, keupeue jeuet han ék. Ka meunan? Ubé-bé ék, ubé-bé jeuet. Mangat sempurna, mangat jroh. Lôn lakèe doa bak gurèe-gurèe lôn nyang ka hadir. Gurèe-gurèe meutuwah nyang ka hadir nyang deungoe ceuramah nyoe, peue keuh sinoe, peue pat laén kadang na geudeungoe. Neumeudoa keu lôn. Beugeubri paséh lidah lé Allah, beutrang até, watèe lôn peugah beuna faedah, nyang meunan. Bèk gura-gura tok, meusti tapeugah haba 2 jeuem, gura meu-2 jeuem, nyan arang habéh, beusi binasa, kayèe abéh, apui han puja. Nyan hana jeuet keu buet. Nyan lôn kheun keudroe bèk keu lé gob. Beuna faedah, beuna manfaat, supaya 'oh neuwoe geutanyong lé ureueng di rumoh nyang hana mungken jak. Peue geupeugah lé Teungku Isri? Beujeuet neupeugah walaupun bèk ôk. Ya, meunan. Beujeuet, makajih harôh deungoe. Ya, neudeungoe mangat jeuet neupeugah. Nyang lôn peugah malam nyoe. Ya, ka, terima kasih banyak ateueh partisipasi geutanyoe nyoe. Alhamdulillah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neupeulahé lé Allah, neubangkét lé Allah lam donya nyoe sebagai rahmat. Toh dalil ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan, ya, keupeue utus? Menjadi rahmat bagi semesta alam. Nabi Muhammad pembawa berita suka, gembira dengan syurga. Dan pemberi peringatan ngon peue? Tentang azab neraka. Soe nyang taat lam donya nyoe, maka singoh balasan syurga. Soe nyang maksiat lam udeb singkat nyoe, maka konsekuensi sebuah kemaksiatan adalah azab neraka. Nyang ka lheueh geupeutrang lé Nabi. Ya, hana geusöm, lagée-lagée na geupeugah. Nyang meunan mi. Sehingga singoh Nabi Muhammad di akhirat hana geutunggée lé Allah, hana geutuntut lé Allah. Hana geutanyong pakon awak jih tamong nuraka, pakon Muhammad nyoe tamong nuraka, nyan umat gata, pakon jeuet meunan? Nyoe meunyoe hana jeulaih Muhammad gata keunong hukuman. Tidak ada. Nyang ka lheueh geupeugah lé Allah, "Wala tus'alu an ashabil jahim." Kamu, wahai Muhammad, nanti tidak diminta tanggung jawab tentang penghuni neraka. Ya, hana meudaleh lé Nabi. Sabab pakon? Nabi ka lheueh geupeutrang, ka lheueh geupeugah, nyoe amanah Allah geuyue seumayang, peurintah Allah geuyue puasa, peurintah Allah geuyue boh jakeuet, peurintah Allah geuyue jak u haji, geuyue ék haji bagi nyang mampu, "Man istata'a ilaihi sabila." Nyang mandum ka lheueh geupeutrang nyan. Alèh bèk kheun keu gob, bèk poh gob, bèk lanya gob, bèk zalimi gob, bèk pajoh nyang hareuem, geusediakan nyang haleue, nyang meunan. Baik makanan, minuman, mandum ka lheueh geupeutrang lé Nabi. Sehingga singoh Nabi han lé geutanyong lé Allah uroe dudoe. Glah, ya, meunan, eh? Maka peue nyang harôh tapeubuet, nyan anugeurah Allah, meunyoe nyang gèt. "Ma asabaka min hasanatin fa min Allah." Roh neuibadat, droeneuh neupeubuet taat uroe ngon malam, nyan anugeurah Allah keu droeneuh. Berarti ya Allah ka neubri untông gèt keu lôn, alhamdulillah. Roh tanyoe barisan ureueng taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geubri raseuki lam blang tasyukuri. Pané hareuta nyoe, nyoe padé tasipreuk lam blang sinaleh, sinaleh bijèh. Ya Allah, kaya that droeneuh geumaséh, sayang that keu kamoe ya Allah. Sinaleh bijèh kamoe sipreuk lam blang. Watèe meupuwoe u rumoh sikuyan meurumpok ya Allah. Malèe kamoe ya Allah, meunyoe hana meuterima kasih keu droeneuh ya Allah. Nyan geulan, nyan anugeurah Allah Subhanahu wa Taala. Maka lagèe-lagèe nyoe hadirin yang berbahagia, tateupeue informasi nyoe adalah lewat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana mensyukuri nikmat. Ya, harôh tapeubuet nyang gèt, tapeubuet taat. Alhamdulillah, anugerah Allah. Sebaliknya, "Wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik." Kalau kamu mengerjakan yang tidak baik, kamu jahat, kamu berzina, kamu membunuh orang lain, kamu mengambil hak orang lain, nyang kon ata gata, roh tacok ata gob, maka geupeugah lé Allah, "Fa min nafsik," itu salahmu sendiri. Nyan salah gata, bèk tapeusalah kamoe, bèk tapeusalah Nabi kamoe, bèk tapeusalah syariat, bèk tapeusalah agama. Nyang meunan pendek kata, mi ayah yang berbahagia. Dan geupeugah lom lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa arsalnaka," hai Muhammad, kamoe ka lheueh meu-utus gata. Ya, meunan. Yakin Nabi Muhammad bahwa singoh na persoalan di akhirat. "Wa arsalnaka linnasi rasula." Kamoe ka lheueh meu-utus gata, hai Muhammad, untuk manusia sebagai seorang rasul, artinya penyampai risalah Allah Subhanahu wa Taala. "Wa kafa billahi syahida." Maka Allah cukup, Allah itu sebagai saksi, hana soe dawa singoh Nabi Muhammad. Hana jak demo Nabi Muhammad singoh uroe dudoe, nyang gara-gara droen kamoe tamong neuraka. Ka lheueh geujamin Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mi ayah yang berbahagia. Hana pat meungadu teuh singoh di akhirat. Hana pat syedara meutuah. Bak uroe peue? "Yauma la dhilla illa dhilluh." Watèe nyan tanyoe kesal dan menyesal, mencaci maki diri sendiri. Watèe nyan masa mi tanyoe takheun keudroe barangkapeue kon takheun keu gob lé. Maka lam donya nyoe selagi hayat dikandung badan, beribadahlah. Karena geupeujeuet geutanyoe untuk ibadat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya. Hana kamoe peujeuet jin dan manusia. Keupeue tujuan peujeuet? "Illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudu, untuk sujud kepada Allah. Beuseumatéh beujeuet geupeuduek peudong lé Allah. Kiban muphom beujeuet geupeuduek peudong lam masa geutanyoe masa Aceh? Geuyue puasa, tapuasa, geuyue seumayang, taseumayang, hana takieh-kieh. Bèk tapeugah nyoe. Ilôn umu ka 68, ya Allah, peue seumayang lom Nabi umu 63. Ya. Na siat ka meunan-meunan beredar, na lewat lé ureueng siat di Aceh. Meunyo ka ateueh 63 hana payah seumayang lé, sabab Nabi 63. Lé pane kitab geuteumé. Nah, nyang keu ata meunan-meunan. Na cit nyang peugah gob bunoe. Péng droe teuneupeu droe, tameujudi keudroe, talo pih droe, teuh peue kabuet gob, pane aju. Nyan laén lom. Meutuboh droe tanyoe mi tasiet teubiet darah sampai abéh teuh, nyan zalim, menzalimi diri sendiri. Nah, jadi nyoe keuh geupeugah beujeuet keu peuduek peudong. Bèk meupeukara singoh di akhirat hana taudép sabe aneuk meutuah. Nyoe nyang beusifat aneuk, aneuk lom kheun, bèk beungèh-beungèh. Ya, lam kawan nyoe ramé that-that nyang mantong aneuk-aneuk. Dan nyang beusifat kak leubeh tuha droen kadang dua uroe ngon lôn kak. Nyang beusifat mak, mak, nyang gurèe, gurèe nyang meutuah. Agama nyoe saling menasihati, Teungku. Ureueng nyoe lôn bri nasihat keudroe singoh, eunteuk kadang lôn bri nasihat keu lôn, ad-dinun nasihat. Saling menasihati antara geutanyoe. Di ateueh keubeunaran, na ureueng peubuet salah, tategur, beugöt deungon bahasa nyang mulia, nyang santun. Nyang ka na geupeugah lé Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Tajak, tajak umat gata Muhammad, hamba lôn bak jalan Tuhan gata, geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad. "Ud'u ila sabili rabbika," bak jalan Tuhan gata. Nyan Allah. Kiban cara ajak, geupeurunoe lé Allah Subhanahu wa Taala bil hikmah, dengan kebijaksanaan, dengan penuh hikmah. Wal mau'izatil hasanah, dengan pelajaran yang bagus. Ya, meunan mi. Bunoe na peugah lé gurèe tanyoe bunoe, adab. Na peugah lé gurèe tanyoe lam pembukaan nyan. Walau ngon aneuk beugöt. Walau ngon ureueng inong droe beugöt. Bahasa beusantun. Karena watèe tanyoe ka sopan, ka santun, ureueng inong seugan ngon tanyoe. Han geujeuet marit nyang keu-keu. Han tajeuet ngon ayah namiet lôn pakat. Sopan that awak nyan. Han tajeuet. Di lakoe meunan cit. Han tajeuet deuh barang gakri ureueng inong tanyoe, ureueng inong lôn pakat. Sopan that peugah haba. Malèe lôn. Iya aneuk meunan cit. Ikeulan ayah peugah haba ngon mak, komunikasinya bagus, komunikasi. Iyah sopan, mak sopan, insya Allah aneuk ka göt. Hana patéh neutéh neupraktek laju jeuet. Malam nyoe neupraktek neuwoe jeuet cit. Si teumeunak tanyoe ka asai barang kapeue ka salah teunak lé. Asai salah teunak lé. Nyan aneuk lagèe neupeubuet, lagèe neupeurunoe tasrif jeuet. Manyang göt tapeurunoe keu aneuk. Mangat berhasil, seunang até teuh. Oh, iwoe mi kan, iwoe dayah, iwoe balè, iwoe beuet. Assalamualaikum, ibeuet saleuem. Beutôi ma nyang na seunang. Peureulèe lôn tanyong neujaweueb. Seunang meunyoe meunan iwoe aneuk rumoh ibeuet saleuem na seunang? Seunang lah, nyan normal. Nyan na ureueng peugah hana seunang, nyan payah taploh lé tamè bengke peuriksa. Kadang putra na i dalam. Lôn pike lé mandum ureueng seunang. Beubangsat that jeuet ma. Maaf, beuh. Beubangsat that jeuet yah. Keukalan aneuk seumayang, seunang. Teungoh geumeudawa dua keulan aneuk seumayang. Atau iazan di meunasah, iazan di geudeungoe, kan teungoh meudawa dua. Geukheun lé ureueng inong, hai. Tapi usaha jeuet tadeungoe sinyak tanyoe deungoe hibak. Nyang beutôi. Ya, jadi biasakan yang terbaik dalam rumah tangga. Akrimu auladakum. Muliakan anak-anakmu. Geuyue lé Nabi meunan, tapeumulia aneuk-aneuk gata. Wa ahsinu adabahum, tapeurunoe adab keu awak nyoe. Tapeurunoe adab, bèk peusalah aneuk 100%. Aneuk jih na ma na yah. Geuyue peurunoe, han jeuet tapeurunoe keudroe deungon sentuhan ilmu pengetahuan. Gurèe dum, jaweueb bak gurèe. Itanyong usaha. Nyoe keu nyoe. Geuyue peurunoe manusia nyoe lé Allah bak Nabi Muhammad. Pakon jeuet keu contoh, pakon Nabi jeuet keu contoh. Nyoe ka keugaib neudeungoe ayat nyang geubaca lé qari-qari geutanyoe. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha Allah peugah, informasi dari Allah peurunoe udeb. Hai gata nyoe mandum. Untuk gata nyoe mandum, kheun Allah. Telah ada. Untuk gata nyoe mandum. Putra ada pada diri Rasulullah. Geulantoe peugah hana payah cok contoh bak awak laén udeb lam donya. Sebagai apapun kamu, apapun profesimu, hana payah cok contoh bak laén. Apanya yang ada? Uswatun hasanah. Uswah yang hasanah. Uswah nyan contoh itu. Hasanah artinya kebaikan. Baik. Bak Rasulullah hana payah mita apa laén. Kan dalam hati meunoe mi. Hana itu muphom meunoe. Berarti selain Nabi laén meusidroe hana gak kai, hana itu muphom meunan. Lengkap contoh teladan yang baik sebagai apapun geutanyoe bak Rasulullah. Ha, berarti sini tes. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Bu, bak malaikat jeuet tacok contoh? Bukan, nyan peue lé, kana puasa, peue hana jaweueb. Na jaweueb yuk, salah anda Teungku Yusri. Beusalah ya keudeh, tapi beutôi. Nyang bèk ata beutôi dah beusalah. Nyang salah na peue beutôi. Lôn tanyong bak droeneuh. Jeuet tacok contoh bak malaikat? Ha, jeuet? Han jeuet. Pakon? Ha, hana mungkon ka keuh. Ngieng teungon woe geutoho, ngieng keunoe lom. Pakon han jeuet contoh bak malaikat? Hana leungkap. Kon hana göt malaikat, nyang payah deungoe penjelasan Bang Abi. Kon hana göt malaikat. Malaikat meudosa geutan, keuiba hana göt. Hana leungkap. Inoe takeuneuk cok contoh cara pajoh bu bak malaikat. Malaikat na pajoh bu? Ah, kiban contoh. Cara jép ie, nyang ta-eu contoh malaikat cara jép ie, peue na geudong, peue cara geujak jép ie. Rupanya tak diperiksa, makan tan, minum tan, hanya contoh. Ah, meunyoe meunan cara meurumoh tangga, tasingieng bak malaikat, kiban cara geupeutimang awak inong. Na geumeukawen malaikat? Hana. Cara mita péng tameurunoe bak malaikat, tacok contoh. Na mita péng malaikat? Hana, han jeuet keu contoh. Meunyoe meunan geutanyoe manusia, tacok contoh bak manusia. Manusia toh, manusia nyang hana saban ngon manusia biasa. Memang Nabi geutanyoe manusia, basyar, ya. Tapi la kal basyar. Manusia yang kualitas manusianya tidak sama dengan manusia pada umumnya. Ya, geuyue cok contoh inan. Hana geuyue cok contoh apa laén. Dumpeue na leungkap. Sebagai pemimpin individu, uroe dudoe Nabi Muhammad ék tanggong jaweueb dikeue Allah Subhanahu Wa Taala ubena anggota badan nyan. Mulai dari ulèe nyan, ha, badan, jaroe, gaki, idong, geulinyueng, mata, mamandum heueh dikeue Allah. Cok contoh nyan. Ho geupakèk jaroe nyoe. Ho geupakèk jaroe wie nyoe. Nyan gaki nyan ho ijak watèe uroe. Ih, contoh nyan. Masalah ék tapeubuet ngon han, teungku lah teuntèe saja saban that ngon Nabi, hana mungkin tanyoe. Tapi itulah bingkai cara bekerja. Itulah bingkai batasan cara bergerak supaya selamat kita. Selamat tawoe bak Allah, meuhana taudép sabe lalu nyan. Siat ka tawoe bak Allah, mi malam nyoe teuh geumé lam jeurat, malam nyoe teuh masalah ngon malaikat. Lam ilôn lam ceuramah cenderung lôn peugah ata lagèe-lagèe nyoe, untuk ingat keudroe lôn. Meunan meuinti ireun neukalon lam ruweueng nyan jeuet neupakèk keudroe nyoe nyang keu nyang raseuki geutanyoe malam nyoe. Kon jak peunoh droe nyoe lakèe meu'ah. Bahkan lôn ureueng leubeh malém, ureueng carông-carông dum deungoe ceuramah nyoe hana mungken lôn peunoh. Lôn jak peuingat, kadang tuwoe teuh. Nyan sagai meutuah misi dakwah. Ya, kan? Jadi ureueng syik meutuah ayah yang berbahagia, kasih contoh bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang manusia, tapi kon manusia lagèe geutanyoe. Neukalon. Lagèe nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin berbahagia. Nabi, lheueh neupeujeuet Nabi Adam, Nabi Adam neupeugah. Lheueh neupeujeuet Nabi Adam, geutangah u langèt bak tiang aras. Nyawöng ka na, dumpeue ka na. Tiang, kalau rata tiang tuléh, Allah, Muhammad, Allah, Muhammad, Allah, Muhammad. Nyan tok Nabi Adam baru na, gohlom na awak laén. Nyan Nabi Muhammad nyang teubicara malam nyoe. Sehingga bak saboh watée, watée roh geupajoh boh khuldi. Kiban boh khuldi nyan lôn tong gohlom ri. Geutegur lé Allah. Sabab ka lheueh geutham, "Adam, na lôn ya Allah, kan ka lheueh lôn peugah bak gata, 'Wala taqraba hadhihi syajarah,' nyoe bak kayée nyoe meutuah bék meutuah." Kan bék pajoh peugah lé Allah, bék toe. Nyan kiban, kan perlu penafsiran. Kalau dekat saja nggak boleh, apalagi makan. Ke mana itu? Itu nyok lé akai mana? Kan ka lheueh lôn peugah bak gata Adam meutuah, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Konsekuensi kedekatan, nyang meunan. Apabila toe, apa terjadi? "Fatakuna minadh dhalimin." Geulakée amphon dosa bak Allah. Geumeungaku droe geuh ka geuzalimi diri sendiri. Geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, lôn mohon bak Droen, lôn tawasul ngon Muhammad, ya Allah. Deungon hak Muhammad neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah." Nyan mi, nyan. Gohlom na Nabi Muhammad. Bék hireuen-hireuen, bék aneh-aneh tapeugah mulod. Allah geutanyong, "Adam, na lôn ya Allah, pat takalon Muhammad gata?" Kon hana geuteupeue, Allah geuteumanyong, kon lagée teumanyong. Allah geuteumanyong, jawaban untuk tateupeue lé geutanyoe mandum. Ya, kon hana geuteupeue lé Allah. Dan, ya, peue keuneuk jaweueb lé Adam, tapi geuteupeue lé Allah. Ndak ada rahsia bagi Allah. Ya Allah, watée Droeneuh ka lheueh neupeujeuet lôn, uroe nyan ka lheueh neupeugét lôn. Ka sempurna tuboh lôn, ka neuboh nyawöng lôn. Lôn kalon bak tiang arasy meutuléh nan Droeneuh, ya Allah, nan Muhammad ini lé. Berarti lôn Tuhan seumike nyoe keuh manusia paling mulia, hana mungkin bisa menyandarkan, bersandar dengan nama mulia itu. Dengan nan Droeneuh yang mulia, ya Allah, kecuali orang ini juga dimuliakan. Nyan geujaweueb lé Nabi Adam. Makanya keuh tawasul yang pertama sekali terjadi. Hadirin berbahagia, bak manusia, Nabi Adam tawasul ateueh kebenaran, ateueh haknya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka na lah geukheun lé gurée-gurée tanyoe meunoe mi. Ya, nyang droen kayém neukheun. Nyang ka lheueh neukheun-kheun jih droen ka jameun kon. Cuma kadang hana tasadari. Putra nakheun. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Coba ramai-ramai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ya, beukayém neukheun atai. Ya Rabbi bil Mustafa. Ya, nyang tapeumeukleh kata. Oh Tuhan, dengan kemuliaan Mustafa, soe Mustafa? Nabi Muhammad. Mulia that. Tapeusadeue na Nabi Muhammad. Meuseu meunoe contoh. Meuseu tanyoe gampông peureulée breueh saboh sak. Tak mutang bak pabrik atau bak keudè. Cit han ibi geutanyoe. Han ibi, pakon? Karena tanyoe juara hana bi utang. Juara mutang, hana juara ba. Na pakon, han ibi, hana pede sagai kalimat namiet. Hai, karena ka kayém-kayém kumutang rata keudè, hana kubi. Nyan pengakuan nyan kan. Mungkin bancara cit deuk aneuk miet. Oh, hana utoe peugah, peugah bak aneuk miet. Saba-saba. Aneuk miet ubé-bé ôk, mé teupeu-teupeu lam kueh saban, kon kana iboh. Meunyoe roh aneuk miet hana neujak jok buet, jikheun laju, "Mak, hana bu." Hana puwoe breueh lé yah. Pakon hana puwoe breueh? Yah hana péng. Mé hana péng peue cit jeuet keu yah manyak-manyak. Manyak-manyak. Nah, malée dikheun keu yah manyak-manyak. Yah malée, ya Allah, kiban cara peugah lôn manyak. Nam keu awaknyan. Meunyoe nam droe aneuk miet kiban cara manyak deh. Geukheun lé mak aneuk miet, "Hai, meunoe cara. Peunoe cara bak droen beuh, kiban. Neujak laju kon bak keudè Popular, nyan le breueh meukat. Man, neupeudaleh keu Teungku Imum." Kiban peudaleh keu Teungku Imum, peue Teungku Imum utang kon? Neupeugah Teungku Imum yue cok. Manti ya tanyong Teungku Imum ban cara, neujak bak rumoh Teungku Imum ilèe. Teungku Imum kan sayang keu geutanyoe. Nyan na sayang-sayang dia, keupeue jih keu Teungku, kam daleh keu Teungku lom. Ya, na peue deuh udép lam donya nyoe, jeuet teupeu leungkap. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Lôn nyang mutang breueh. Pat? Bak keudè Popular. Mampu tajak keunoe. Payah kujak keunoe ilèe, Teungku, baru jeuet kujak keudè. Maksud jih kiban lé keu Teungku Imum. Teungku, kupeubloe nan droe dah. Lôn peugah droeneuh jak, jeuet Teungku. Meukeupeu meunan? Hai jih Teungku meudoa meunyoe lôn jak. Ma meunyoe lôn sidroe dak andeuk, hana upeue Teungku meudoa. Upeue u-u baju, nyoe aneuk miet, takot kanja kujak peugah rata rumoh jih na tuha bloe breueh. Yah mantong udép. Neubantu lôn dak Teungku. Beukeujeuet, beuyak ju keudeh. Jak ju keudeh peugah aju, ka lheueh neupeugah bak lôn. Lôn bayeue, insya Allah lôn bayeue. Nyang pat nomor-nomor HP lôn tacok, nanti meunyoe hai patéh, yue telepon lôn. Payah beumeunan. Tanyong aja, hai, Bi. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Oh, piye? Hana jak. Mita breueh. Pajan gadôh breueh droeneuh? Teumakai turi ureueng. Lamé-lamé gitu. Na mutang bang saboh sa. Oh, hana putang. Ilôn nyoe padé lôn bloe bak ureueng gampông hana mutang. Kontan-kontan péng. Na putang ngon lôn saboh sa, ha, nanti geubayeue lé Teungku Imum. Pajan phon kah jeuet keu aneuk Teungku Imum? Keupeue na peugah nyan? Lôn ka lôn jak bak Teungku Imum, geuyue jak lé geuh nyan. Hana patéh, pat nomor HP. Beutôi lé, hana mungken lôn peumalée droe Teungku Imum, peumalée Teungku Imum lôn droe. Sabab meunoe, meunyoe hana beutôi, hana lôn bi. Meunyoe beutôi, lôn bi sabab kuhargai Teungku Imum. Teungku Imum ureueng peutimang agama gampông. Teungku Imum ureueng meudoa keu ureueng syik tanyoe gampông. Ureueng Teungku Imum ureueng peurunoe manyét yah tanyoe gampông. Meunyoe keu kah ada kata keudè-keudè, hana bi. Meunan yue. Payah meunan, payah peusadeue ngon ureueng mulia. Ya, nyang keumeunan tamsil. Ya Allah, ngon keumuliaan Nabi Muhammad neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Itu namanya tawasul. Dan boleh. Makan jih tawasul ngon mak droe jih cit. Nyang lôn peugah contoh saboh. Bèk deuh ka ragu. Idza neuuroh mak nyang ka sakét, nyang ka tuha, uroe malam, uroe malam. Meuhana lom lôn tuneuk mu mak nan pajoh buron. Pakon lam bubuet nyan neulakukan karena nyan peurintah Allah, "Wa bil walidaini ihsana." Ingat sabe-sabe tadi. Peue nyang geukheun lé mak na hantom neuseuôt, walaupun ié mata nyang sampoe keudeh u blang neujak. Peue karena geudhôt lé mak. Tapi hantom neulawan, lahé batén hantom neulawan. Bak saboh watèe sakét neuh mak neuh. Nyang mita raseuki sabe hana ilèe neujok keu aneuk droe nyang gohlom puwoe keu mak. Neutagun bu ka masak gohlom pajoh lé aneuk droe, hai pajoh lé aneuk droe nyang gohlom pajoh lé mak ilèe. Meuthon-thon meunan. Manoe beungoh meunan cit, sabab nyang galak ureueng glé, tapi manoe lôn dan di beungoh beuh, awai ka peumanoe aneuk mangat paih kuseumayang. Gohlom manoe aneuk droe, awai peumanoe mak ilèe, malam meunan cit. Ka meuthon-thon meunan, bak saboh watèe meukarat droe meulakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah," nyan, tawasul ngon ureueng chik. Meunyoe memang nyang lôn lakukan terhadap mak lôn baroe seutôt, peue lôn bi makanan keu geuh nyan, lôn peumanoe geuh nyan, lôn satoh geuh nyan, lôn jaga geuh nyan uroe malam. Meunyoe memang nyan nyang lôn peubuet nyan lôn harap ridha Droeneuh, hai Po. Meunyoe nyang lôn peubuet nyan, ya Allah, hanya lôn harap keuridhaan Droeneuh, bukan nyang laén-laén. Neutulông lôn, ya Allah. Insya Allah geubantu lé Allah. Boleh tawasul sampai kepada orang tua. Peue lom ngon gurée teuh, peue lom ngon Nabi, Teungku. Ha. Ka. Geupeuampôn dosa Nabi Adam lé Allah. Keumuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ha, jadi geutanyoe nyoe memang meudesya, Teungku. Ya, meudesya, geutobat Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam meudong. Watée geunyatakan salah oleh Allah, meudong ie mata. Nyang keujeuet meunyoe neubaca doa nyan, meunyoe tanyoe zalim kepada diri sendiri, pernah tapeubuet maksiat, nyan teuh tabaca doa nyan, meunyoe tarenungkan keudua, bék pike-pike keu gob. Masalah dosa gob, pike keudroe. Bék pike-pike keu gob, bék suuzan keu gob, tapeugah nyoe, tapeugah nyoe. Dosa droe, tapeugah tu. Dosa droe tuwoe Teungku dah, lagée panyöt pilot, panyöt pilot tapi lhôh gob hana pat. Droe tu bereh akan pat. Nyoe meunoe mi, nyoe nasihat melalui dakwah malam nyoe. Bak watée nyan mi takeunang dosa, ie mata tijok. Watée takheun doa Nabi Adam kheun. Peue doa Nabi Adam? Kayém neudeungoe baca lé gurée meunasah, "Rabbana zalamna anfusana." Meunyoe teupeue makna nyan, ie mata lagée teucupat. Peue lom watée neumulai lom kalimat, "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tijok ie mata. Lakée lah ampôn dosa. Bak soe talakée ampôn dosa? Bak Allah. Nyan teumpat lakée ampôn dosa. Beuteuingat mandum tanyoe na dosa nyoe. Ureuëng pidato malam nyoe na dosa. Ureuëng deungoe na dosa. Bèk lé lôn tanyong, bèk di droe hana tem. Na dosa droe nyoe peue hana? Ha. Lôn meudosa. Pakon meudosa droe, Teungku Yusri? Lôn manusia. Mam nyang manusia meudosa? Iya. Soe peugah? Nabi peugah. Meudosa geutanyoe. Geukheun lé Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap anak Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sigét-gét ureuëng dosa, ureuëng tobat kepada Allah. Hana dosa lahé, na dosa batin. Ubeut, rayeuk, sengaja, hana, uroe, malam. Na desya teuh. Man dosa-dosa ubeut nyan ngon datong ie seumayang, mudah-mudahan ka geupinah lé Allah. Man seumayang limong boh watée ka geupinah lé Allah. Nyan meunyoe dosa ubeut. Meunyoe dosa rayeuk ka meunurot nyan jih. Lagée tanyoe kuto tajak lam blang. Meusé bak jalan tajak. Ipo abée ngon manoe seuleusai. Mantong main drum tu lalu hop mulai beungoh trok teupeu. Asyik. Kon payah ta-in drum droe teuh. Meunyoe kamoe minggu-minggu hana tamanoe, kon meunyeuk payah teupeu. Maleukan kalam. Nyang keu kheun tobat. Nyang meunan mi, ya. Lôn tanyong teuh, manusia nyoe na dosa peue hana? Dosa geutanyoe bagai ie laôt. Jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom laén, laén ka muda. Dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom laén, laén ka muda. Le that desya geutanyoe. Meusena ureuëng tunyok jaroe lam kawan lôn hana desya, Teungku Yusri, berarti ka ureuëng ngon malaikat. Atau na ureuëng laén peugah, "Eh, jih si pulan jih," ha, tunyok gob. Si pulan jih nyan jih meudesya 100%. Dari aneuk aki jeumeuka mi sampai ôk nyan dosa mandum. Nyan pih ka ureuëng jin. Geutanyoe nyoe kon jin, kon malaikat, geutanyoe manusia na dosa. Man sigaga manusia berdosa, ureuëng tobat. Tobatlah geutanyoe kepada Allah. Peue arti tobat? Menyesali salah dan silap, meunan dosa. At-taubatu an-nadmu. Tobat itu adalah penyesalan. Beumeunyeusal. Nyoe yue gohlom teupeugah teuntang lahé Nabi. Ha, teupeugah lé contoh. Pakon Nabi Muhammad jeuet keu contoh. Ya. Sebagai pemimpin individu, dari lahé geugöt. Dari lahé geugöt. Mak mumè göt. Mumè hana bermasalah. Ureueng inong laén seulaén mak Nabi Muhammad, teumasok ureueng inong nyang hadir malam nyoe, mandum masalah lé umé. Bingkek. Ladôm cit ngon manok juah gaya di bingkek. Cit mumé, pépé beungèh lé. Beungèh lé, meunyoe beungèh hana beurah. Ha. Kon tujuan ya, kon tujuan kheun-kheun keu droeneuh nyoe deungoe ceuramah. Ngon hék nyoe deungoe tayue jak ya, kheun-kheun. Ya, ban cit tapeugah keubiasaan. Karakter manusia, umumnya kiban. Wajar. Bingkek. Nyoe hana baju, jih hana baju. Siat mumang. Nyang keuh watèe nyang peureulèe linto peugah akai. Malam teukeujot-keujot. Teupeujôh bu muntah. Teuh-muntah pih masa bak mungkin hidup ke. Na ureueng bingkeng ngiring rumoh, ka meunan jih. Laju ngon pingan nyoe taroh ka lakèe roh. Nyang keu lakoe dia nyang ngon geusuok babah rueng. Inong droe teuh ka ngak peugah haba kuto nyoe. Inong droe teumpui droe hana peuyue nyang keu tanda gaséh sayang. Muntah bak rueng geusuok. Seunang ureueng inong. Ureueng jeuet bèk, itu malèe, dia ka jeuet keu inong droe. Iyue hana teuh geusuok. Watèe yue gohlom jeulaih, hana iyue pih geusuok. Macam-macam ureueng. Nyang ka jeuet keu inong droe geusuok aju. Ada ikeue gob jeuet geusuok sabab inong teuh. Ha, ka pulang, terima kasih cut bang. Geu ka lakoe. Sabab meunyoe Aminah hana peureulèe, pakon hana peureulèe? Hana muri kamu mé tamuri. Payah geujak peugah lé malaikat, geujak hadir malam. Aminah, kamu telah mengandung itu. Gata kamu mé nyang tuan. Berbahagia gata, Aminah, nyan bayi nyang takandong lé gata pangulèe alam tuan. Calon pemimpin umat ini. Nah, nabi-nabi dari nabi-nabi awai dum trok arwah para nabi, termasuk Nabi Idris juga hadir. Ya, peugah nyan. Nyang geuyue phon kon beda. Ya, geu lam kandungan Nabi. Bayi pih hana cerewet. Itu nyang poh-poh 5 malam jagong teuteuet awak. Peue lé droe ka meurijat-rijat ya bah, awak ku jagong teuteuet. Soe teut inoe hat geudeng. Keuneuk jak babah dakwah ni bloe, poh lhèe pane dakwah lom. Kon kadang ureueng meukat sira geuwoe, kadang na hana abéh, na seutôp. Kon kadang cit jagong reuboh meukat, tateuk u rumoh keu lôn inoe. Nyang keunan deuh seutia suami ngon hana, meunyoe nyang mungken bak akai, kenapa tidak? Nyang bèk ilakèe nyang hareuem-hareuem. Hai sekedar jagong ilakèe, ék masalah. Deh, mumè kon ka éh aju keudeh, deuk di malam. Lagèe hantom ka eu makanan. Nyang meunan ni deuh. Peue, na peureulèe jagong deuh? Hana peureulèe lé bang, ka troh. Pajan ka pajoh? Sayang, ka lheueh neukheun goe barang apa. Pane nyoe meunan rumoh tangga nyang keujeuet contoh bak Nabi. Nyan nyoe mantong Nabi, peureukeuen lam kandungan. Dan seudeh mi, mumè inong tayue, inong tayue diri. Mumè mak Nabi, suami sudah tidak ada. Nyan geurasa lé Rasulullah. Lahé lam donya, hana soe kumiet, hana soe jaga. Ma Abu Syik idéh bak Ka'bah. Idéh bak Ka'bah idéh. Watèe ka lahé pangulèe alam meutuwah, Nabi geutanyong, "Ya Allah, Nabi keu kamoe mandum malam nyan singoh beumeurumpok wajah Nabi nyang mulia." Jadi, geupeugah lé Suwaibah bak Abu Thalib. "Abu Thalib, peue nan, nak? Peue nan nyak?" Meuseu bahasa geutanyoe lah, kan? Sabab ngon bahasa droe tapeugah, kan? Aneuk Aminah ka lahé, Abdul Muthalib. Ya? Beutôi, beutôi. Agak lagak that. Geuplueng Abdul Muthalib geuwoe rumoh. Ukalon lam rumoh ibeudôh cahya, hana anu, hana lé, hana lé lheueh nyan, hana yue gohlom. Lahé aneuk, jibèk cahya rumoh. Nah, nah, nah. Nak pilèh, nak jaweueb ju, barang apa rumoh. Nah, teuh lahé aneuk miet tanyoe, ibeudôh cahya lam rumoh, nah. Hana, tameudoa mantong, bèk beudôh apui ka jeuet. Barang apa aneuk, peue aneuk ureueng deungoe, peue aneuk ureueng peugah, hana. Ka. Ya peugah bak Abu Lahab. Ya, deungoe kiban bos Lahab ndeh deungoe. Abu Lahab, Peue Suwaibah? Nyan budak Abu Lahab Suwaibah nyan. Budak. Jameun budak nyan jeuet peubloe-peubloe. Nyang meuseu budak nyan untuk keureuja rumoh peue-peue na yue, wajéb peubuet yue lé majikan. Meuseu geuakai tari dan sebagainya, mé u keudè ente ka, hana hai taeu lé, peubloe lagoe nyang budak geuh. Inoe hana lé, pajan hana lé budak nyan, watèe ka na Nabi Muhammad jeuet na lé peubloe-peubloe ureueng. Hanjeuet. Meuseu meunurot lôn nyang ileumèe nyang minim that-that ong sirat ukèe ileumèe. Sang lôn sang ureueng duek i rumoh, mon tingkat takheun keu pembantu mantong lagèe ureueng iteubiet bak babah lôn. Kiban cara tanyoe tapeumulia sabe-sabe keudroe-droe tu dengan bahasa yang lebih respect, beugöt, bèk merasa terhina ureueng nyan. Jadi hadirin yang berbahagia, bang jak peugah bak Abu Lahab, "Abu Lahab, peue nan Suwaibah? Hai aneuk keumuen droeneuh ka lahé. Aneuk Abdullah, aneuk Aminah, aneuk agam ganteng that, mamèh that, hai Abu Lahab. Beutôi, beutôi. Suwaibah, gisa keunoe. Uroe nyoe kah hai Suwaibah ka kupeumerdeka dari perbudakan. Bebas. Bebas Suwaibah." Abu Lahab seunang geudeungoe lahé Nabi. Maka cara tanyoe bèk seunang keu ureueng mulod, ma Abu Lahab pih seunang. Na rencana meusapat ngon nyang singoh. Seunang. Peumerdeka budak. Budak meuhai nyang nunggu. Miliaran ngon péng meunyoe jinoe. Diboh péng nyan. Peumulia lahé Nabi. Geuboh yum lé Allah. Cuma hana geutamong Islam, nyang peukara Islam hana nyang hidayah Allah, hidayah pikir. Nyan hana usah ngon dayang. Abdul Muthalib kiban geucok Nabi geumè bak Ka'bah. Meukalon geugendong, geucok, oh ma, meucahaya beudôh wajah nyan. Meusaboh rumoh meuwangi. Nabi manusia, tanyoe manusia, lôn tanyong lom. Na bèe wangi lahé tanyoe? Beurayeuk jaweueb. Na bèe wangi lahé tanyoe? Hana. Peue bèe sit? Bèe? Jujur. Jujur hana peue meulèe. Ureueng tanyong pih meunan. Ya kan? Peue na geujak ié sabon mak tanyoe watèe karab melahirkan? Ibeudôh wangi bèe sabon? Hana. Sabai tanyoe lahé meusigoe ngon meuikot-ikot ngon lahé darah. Nya bukan? Nyan ka na bak kuto deungoe lé juga mengatakan, oh, kiban lahé Nabi tanyoe. Hana darah wiladah. Meutuwah that Nabi nyan. Geucok geumè geudeh nunggu di bak Ka'bah. Lé Abdul Muthalib. Masa ban lahé boh até Rasulullah. Neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, sira neupeugah di babah, "Salla alaika, salla alaika." Ya. Nyang kheun Abu Abdul Muthalib. Salla alaika Allahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Sok Nabi keliling Ka'bah, keliling berbagai. Geutawaf Ka'bah mulia. Geupuwoe u rumoh, Abdul Muthalib seunang até. Pelipur lara telah muncul di muka bumi. Bèk gadôh teungku meutuah. Gobnyan seulama nyoe meunangis, teusedu-sedu, pakon ananda teucinta Abdullah. Manusia nyang hantom na masalah udép lam gampông teungku. Ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala, ayah Nabi Muhammad. Maka bak umu 7 uroe Nabi geuundang syedara-syedara, keurabeuk-keurabeuk, geusie unta, geupeugah khauri. Geuumumkan nan Nabi Muhammad, "Saudara-saudaraku sekalian, dengar baik-baik. Cucuku ini kuberi nama dengan nama Muhammad." Na cit di antara syedara keluarga nyang tanyong, "Abdul Muthalib, pakon jeuet Muhammad? Bukankah nama ini asing dari kalangan kita? Mengapa mesti Muhammad? Memang watée nyan mi gohlom populer nan Muhammad, gohlom ramé. Seluruh jazirah Arab meunyoe na nan Muhammad 16 droe, leubeh kureueng. Tapi geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Aku mau cucuku ini mendapat pujian dari langit, demikian pula dari bumi." Peue nyang kheun lé Abdul Muttalib? Rhot. Trok. Kiban seunang Lat Batat kayèe batèe karena lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet 'oh rindu keu Nabi, peue puléh rindu ngon seulaweuet. Beuleu. Meuseudingat sira neuduek, "Ya Habib," atau "Ya Rasul, salamun alaik." "Ya Habib," pakon Habib? Habibullah. Geunaséh Allah até Habib. Nyang keujeuet bèk na seueb-seueb Habib. Bèk meu-eu ngon gob, meuba media sosial nyang trok bak Habib iseueb. Laén na lom iseueb cit. Tanggong jaweueb sigoe. Ureueng syik berbahagia. Pernah sigoe dalam sebuah taksi di Mekah. Ya, di Arab lah. Menuju Ma'la, lôn jak jalan-jalan lah siat u Ma'la, jak eu nanggroe meutuah. Jadi saboh taksi ngon sidroe aneuk muda. Aneuk muda. Pakai bajèe jubah, ureueng raya panyang, mamèh, lagak, siaga meutuah nyan. Muda that muda. Iduek ngieng lôn. Berarti kamoe dua meulah dalam taksi. Dudoe ék awak laén sidroe teuk. Ilôn perhatian keu aneuk muda nyan. Watèe jih ban ék teuduek keudroe taheuem. Kok tiba-tiba ié mata jih rôh. Hana jitanyong lé ureueng sanggoe nanggroe Arab kon syarat nyan. Tapi tiba-tiba lam taksi meuseulaweuet keu Nabi. Beutôi-beutôi. Sampai supir taksi nyan meutuah ié mata rôh dan galak that mé meutuah. Lheueh buet kamoe-kamoe lewat. Nyang meunan tupaih até keu Rasulullah. Ingat, teuingat keu Nabi. Ya Nabi, salamun alaik. Nyang keujadian leubeh kureueng thon 2012. Ilôn kong karu ié mata gohlom jimoe. Hai jimoe keu Nabi Muhammad. Man Nabi Muhammad itanyoe keu nyan cit Nabi. Peue na nabi-nabi laén itanyoe. Roh cit tamoe mi. Su lagak that keu lagèe su lôn nyan bukan contoh sagai. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik, salawatullah alaik. Asyraqal badru alaina, fahtafat minhul buduru. Asyraqal badru alaina, fahtafat minhul buduru. Mithla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ya, nyang leubeh watèe ulang. Tong na beungèh jih, lông-lông roh. Kai eu teuh peue hana, peue keu nyan Nabi latih. Leubeh tanya-tanya, "Ya Nabi, salamun alaik." Lôn kalon beliau nyang diangguk-angguk, berarti jeuet. Meuseunang that dah lôn baca. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Lôn tanyong, "Min aina ant?" Kamu dari mana? Where do you come from? Dari pane droeneuh? Ipeugah teuk, droeneuh nyan kon ureueng di Arab. Memang kejadian di Arab. Ipeugah beliau nyan, beliau nyan ureueng India. Memang forong wajah cit awak India, bola raya, mamèh, idong. Lagèe teupeuduek ukeue. Lagak lah, eh. Jadi lôn tanyong ilôn, "Oh, do you know Rasulullah? Na katuri Nabi kah?" "I don't know." Hana kuturi lôn. "But you call him just now." Ika ka sebut nan gobnyan, keupeue ka hôi gobnyan? "I love it very much. I love him." My beloved prophet. Nyan Nabi nyang that lôn cintai. Nyan keuh peungalaman lôn. Sampai lewat batasan bak jak ni. Hana peue-peue, taksi pih hana lakée lé péng. Sampai taksi. Oh, hana peue-peue, hana peue lewat. Hana payah bayeue. Nyang peureulée lôn peugah gob kiban galak keu Nabi. Mandum geutanyoe Aceh hana meurubat. Jameun teukan bak indatu teukan lagée nyoe di Aceh. Kan lagée nyoe nyoe. Nyang keujeuet peue nyang jipeugah lé aneuëk muda geutanyoe uroe nyoe. Aneuëk muda meutuwah lam gampông keu doa bersatu sabe-sabe keu bela Allah. Singoh nyang akan datang jipeugah lom lé adoe-adoe nyan. Meunan si gampông laén. Nyang keujeuet peureulée persatuan dalam nanggroe, dalam gampông. Ureuëng tuha teumpat tateumanyong. Ureuëng tuha taboh yuem, ureuëng tuha gaséh sayang keu aneuk muda, geuarahkan cara peugah beugét, beubeutôi, uleue beumaté, ranting bék patah, buet beuhasé, bék na masalah. Nyoe keumeunurot meunan tuha. Hana soe peutimang agama nyoe, meunyoe kon geutanyoe ureuëng Islam. Ya, ureuëng Islam bersatu, "Wa'tasimu bihablillah jami'a." Nyang soe geuyue bersatu lé Allah, ureuëng Islam, ureuëng mukmin beumeusaboh. "Wala tafarraqu," bék cre-bre, hanjeuet cre-bre, hareuem. Dosa. Itamong bak idéh meutan geulamé bak saf seumayang. Hanjeuet jareueng-jareueng saf seumayang. Bék meuruweueng, itamong iblih dalam. Geutanyoe meunan cit. Peue na tapeugah teungku asie lam gampông. Iji kon bak le ureuëng lam gampông nyan. Ha? Kon bak kaya ureuëng mandum sapat lam gampông nyan. Kiban cit? Bak meusaboh geutanyoe. Niet lagée le. Meunyoe cre-bre, le lagée niet. Nyang meunan. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Taulang lom meunoe, haba bunoe. Ka rayeuk Nabi geutanyoe. Kan? Ka cerita bri, meunyoe. Nyang siuroe, dua uroe, lhée uroe, sithon, dua thon, 65 thon. Tuboh, walau habéh dakwah. Apakah kali ujung ni? Ka geubi susu, soe bi susu, mak geuh. Deungoe beugét. Soe bi susu Nabi Muhammad, ibunda geuh, Siti Aminah. Nah, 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 jaweueb nah. Nah, neukheun lé nuan. Siti Aminah, apa ke meunah, neukheun lé. Ulang lagée tu, soe bi susu, ibunda geuh, Siti Aminah. Ha, neukheun cit mak geutuléh lé malaikat. Ka. Soe lom, Suwaibah. Suwaibah nyang bi susu Nabi. Soe lom, Halimatus Sa'diyah. Inong Haris. Pakon geuyue bi susu bak gob dudoe. Ka nyan memang tradisi ureuëng Arab nyan. Apalagi aneuk-aneuk tokoh, aneuk-aneuk ureuëng hebat di kota Mekah. Supaya jiôh dengan kebisingan kota. Dan na penyakit-penyakit menular dan sebagainya, jiôh. Keudéh gampông mantong alami. Mantong steril udara-udara. Nyoe di gampông, kebetulan hari berbahagia, nyoe beliau nyoe ureuëng Bani Sa'ad. Nyoe Halimatus Sa'diyah. Ya, u dalam keudéh pedalaman Arab. Jak teuk beungoh, maaf, bék tersinggung mandum tanyoe, memang nyan buet ureuëng syiek tanyoe. Lagée ureuëng tanyoe beungoh umpamanya kan nyang mita pat ié seumula. Nyang keumeunang? Oh, keudéh na, keudéh na, na, na. Nyang keumeunang ureuëng nyan. Pat na aneuk miet lahé. Ha, ya tupah bi susu. Jak rata gampông. Kebetulan watée geujak keunoe keudéh mi hana. Cit ka mi, mi ka iradah Allah hana pat piseue. Hana pat piseue. Beutôi-beutôi. Nyan ka iradah Allah. Arti jih peue? Na aneuk miet laén teukeujak, hana lé, hana jatah lé. Aneuk miet na. Teulat dan ka, kayue keubah lé gob. Geujak keudéh hana, geujak keudéh hana. Nyoe Nabi Muhammad, awai phon hana meunarik Halimatus Sa'diyah untuk geucok, karena ayah geuh hana lé. Ah, geupike gobnyan kadang hana ayah hanteuk sang, kureueng dukungan ekonomi. Padahai Abdul Muthalib geubi. Geujak lé laén geumita, han meuteumé, han meuteumé, cit nyoe. Ka geuiradah lé Allah, meusti Halimah. Ha, maka geukheun bak lakoe geuh, bak suami geuh, bak Haris, "Haris, daripada tawoe kosong aneuk miet hana, tagisa keudéh bak aneuk yatim bunoe." Gisa lah keu Nabi, geucok Nabi Muhammad. Ringkas cerita, peugah perjanjian, geucok Nabi Muhammad dikeue Aminah geubi susu phon. Keupeue geubi keue? Mangat yakin Aminah bahwa Halimah jeuet geupeutimang Nabi. Geubi susu ikeue Aminah. Watée geubi susu nyan. Banjara ada peugah nyan lah. Pokok jih, na keuleumahan Kak Limah dayong. Peue keuleumahan? Susu geuh nyan siblah hana fungsi. Ilôn beu lôn bèk na anggap-anggap teukuto ba, mahan trok sejarah. Hana fungsi saboh teuk. Liem. Keumpes. Nyang kheun awak Beulanda laôt, no function anymore. Hana fungsi sama sekali. Rupanya nyan geukeubah lé Allah, hati berbahagia. Nyan geukeubah. Nyan geulah iradah Allah. Geubi lah lé Halimah. Nyang gét nyan geubi. Ya, nyang gét, nyang meufungsi lah, ka pastilah, ya. Meusti siblah na, siblah hana. Lôn nyan lôn tanyong bak droen. Meusti droen na aneuk miet. Peureulèe neubi susu. Siblah na, siblah hana. Nyan neubi ata na peue ata hana? Ata na peue ata hana? Ata na. Hantom na deungoe ureueng bi ata hana. Meusti na keunoe jak lé, keupeue, kubi ata hana. Hana. Ata na geubi. Nyang hana bunoe mi, nyoe han geutueng, han geujieb lé Nabi. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Maka lôn peugah bèk geli bak neudeungoe, walaupun lôn agak malèe-malèe bak lôn peugah. Ya, supaya bèk terjemah buku kuto nyang kon, supaya mangat jeulaih cerita. Teupèh mi ngon jaroe Nabi Muhammad nyoe, nyang hana fungsi bunoe. Nyoe keu nyoe mi udép. Pakon teuma jih? Ya, meunyoe neutanyong. Jih nyang jih pakon teuma han geujieb lé Nabi. Rupanya meunoe. Nyoe, karena gobnyan geutuntut upah bi susu keu aneuk gob sabé. Nyoe ka lheueh jieb lé ureueng ramé-ramé. Nyoe lagèe geukeubah keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Blah noe, blah saboh teuk. Nyan saboh lé yakin Halimah. Yakin nyang peurtama Halimah kon nyan mi. Watèe geuwoe. Watèe geuwoe dari rumoh Nabi Muhammad nyan geuék unta. Unta bak geujak nyan mi, nyan keumpèn ban. Nyoe kheun ureueng nyoe capi, tapi lam kitab Barzanji geupeugah dhaif. Ha, dhaif nyan lam bahasa Arab sép angén ban. Lagèe pincang meunan unta. Tapi watèe woe hadirin berbahagia, nyan ka gèt, ka gèt, ka gèt bak jak unta. Inan phon lam pikeran Halimah. Geukheun bak lakoe geuh bak cumbang, cumbang laén hana manyak nyoe, neueun unta tanyoe. Peue laén-laén phon kah rencana, na kacok peugah ni até. Bèk nyan-nyan abah seuh. Janji ureueng agam na si leubeh bak ureueng inong nyan-nyan. Mulang-mulang abah seuh kan. Trok u rumoh, ya, bang geurawat, ka meutamah yakin, siuroe, dua uroe, lhèe uroe, sithon, 2 thon, meulagèe aneuk droe teuh, han jeuet teupèh lé. Nyan na basa tanyoe keucéh, ka kheun aneuk agam, aneuk agam lôn, na lôn bunda tamong keunoe aneuk, nyan ureueng syik nyoe keu aneuk kheun aneuk agam bèk beungèh. Aneuk agam nyang bèk beungèh. Walaupun droeneuh lakèe meu'ah cuba, meusé droeneuh ureueng nyoe geular ka doktor. Master geular, doktor, hebat that. Neuwoe u gampông tiga gaya sawa mak. Oh, ka trok iwoe aneuk agam lôn. Piôh aneuk agam. Itu aneuk agam lôn. So, umi, bapak, aneuk agam lôn. Nyan kebanggaan. Nyan bahasa keakraban, bukan pelecehan. Nyang bèk eru miak deut-deut, ureueng syik, bèk deut, mak. Lôn bangai sabé ko. Peugam lé seumalam, lôn di gampông dari puak koh neuleueng sampai jeuet keu anggota dewan, mantong keu gam. Bèk meunan. Mak nyan beutôi-beutôi jeuet teuh mak, mak. Peue geupeuleceh droen, peue karena toe that hubungan aneuk boh até geuh. Geukheun gam nyan kon geupeuleceh. Jeuet teuh mak ureueng syik beutôi-beutôi. Oh, aneuk agam lôn. Ha. Bèk deuh bang karek, bang ka beu. Droeneuh beucarông beu, meunan keu gam beu. Geusok yah, mampu jeuet ka jeuet keu inong kah? Jadi Halimah merasa nyan ka lagèe aneuk agam lôn, aneuk agam lôn. Ya, meunan ka seunang that. Sehingga ibu, na keulebihan Nabi Muhammad. Ah, ka trok jatah 2 thon meujanji, ya pulang nibak sa. Sabab kan, bi susu kan 2 thon ni. Ka trok 2 thon. Malam meurumoh tu, geutanyong lé Haris, "Peue kamoe Limah?" Kiban kumoe singoh meupisah ngon aneuk agam. Bagaimana peugah aneuk agam gob? Aroh bah. Nyang keu saban gob kumoe, nyang droe ka hana payah kumoe, berarti hana jôh-jôh. Ikah inoe ka seudeh, ureueng nyan meukatueng, ha, ya, taset lom ulang-ulang. Nyan na ureueng agam meunan keu lé ureueng inong. Droe lagèe ureueng agam pajoh bulèe abu, bulèe abu. Palak ureueng inong meunan rupai cai. Saba, ban tapeugah mai, tanyoe kon ka lheueh, kon na geubi peunayah, tanyoe kon ekonomi ka gèt seulama aneuk meutuah nyan rumoh nyoe. Hai, kaméng-kaméng ka tumbon, unta-unta ka gèt, ekonomi ka mak. Nyang keujeuet keu nyang lakèe deungon treuk, ka? Singoh nyang intat treuk, watèe jak jok nyan ngon, kan seunang that até Abdul Muthalib, kalon aneuk cucoe lagak that berkembang. Aminah meunan sit geupeulheueh rindu keu luar biasa. Uroe nyan laju geulakée sigoe teuk. Geulakée sigoe teuk. "Aminah, kalaulah boleh saya ngomong, saya ingin menyampaikan isi hati saya." "Pakon, Kak Limah?" "Neubi keudeh lôn puwoe sigoe teuk Muhammad rumoh lôn, lôn peutimang lé lôn dua goe, sigoe peutimang teuk tadi 2 thon teuk." Mak geumupakat lé Halimah ngon Abdul Muthalib karena keadaan gohlom memungkinkan watée nyan tinggai aneuk manyak meunoe, maka geupeuizin nyang keujeuet dua goe peutimang Teungku Halimah. Nyang keujeuet meukumat gaséh Nabi keu Halimah luar biasa beutôi-beutôi. Itu bukan bunda biologis beliau. Kon mak kandong gobnyan, hanya geubri susu, meutepek tingan. Nyoe keu pelajaran kepada yang hadir mandum malam nyoe dan yang deungoe ceramah nyoe. Peue lam tanyoe mak kandong. Jangan pernah lupakan mereka. Ha? Ka tuha, ka kureueng lagak, ka kuto, ma tanyoe. Nyang keu mak kuto nyan nyang peulahé tanyoe. Bék sagai leupah-leupah su nyang lôn peuingat keu aneuk-aneuk lôn dulu. Bék leupah su aneuk meutuah keu mak. Mak lôn cerewet that Teungku Istri. Cerewet lom tanyoe teumaya. Teumaya-maya teuh, buleuen teuh, buleuen di bloe. Teuka-teuka tamoe ka geumé blang. Ka iem teuh ka iem buleuen, buleuen. Ka sangat mak, embo ba buleuen. Buleuen-buleuen di bloe. Buleuen-buleuen ka di bloe. Geumé keudeh bajée laré, sua lewat bus. Nyan bus nyan. Nyan Pelangi. Nyan Pento. Padahai beu-iem tujuan. Nyan Ilham, nyan Kurnia. Boh, boh. Ibloe lom, beu-beu ibloe. Kon brat geutanyoe malam. Tapi hana kheun lé mak macam bah. Ukubah lam lueng nyoe tu. Dah ada. Cuba ingat. Nyang keu Halimah nyan teuk lôn cerita pakriban watée meurumpok keulayi dudoe watée lheueh rayeuk, oh meurumpok keulayi ngon Nabi kiban. Ha? Mulia that. Nyoe keu contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karib. Ka. Lôn peugah lom, Nabi manusia. Sambung-sambung, bèk nama. Nabi manusia, geutanyoe manusia. Manusia cocok contoh cok bak manusia. Bak manusia, ka. Tapi manusia nyan Nabi Muhammad, kualitas kemanusiaannya luar biasa. Beda ngon manusia pada umumnya. Tanyoe peugah haba. Nabi peugah haba. Peugah haba Nabi keu naseuhat. Han geupeugah haba meunyo hana faedah. Nya, maka geupeuingat geutanyoe. Ha, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, ha, falyaqul khairan." Soe nyang meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah dia ngomong yang benar-benar aja. Au liyasmut. Kiban muphom jih? Meunyoe han jeuet ka peugah nyang beutôi, gét ka iem. Ya, patéh haba Nabi. Karena Nabi han geubicara meunyoe hana faedah. Ka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia. Berarti manusia na makan, na minum. Tanyoe na makan, na minum. Tanyoe badan. Na saban tanyoe seumajoh ngon Nabi seumajoh? Hana. Nabi seumajoh geumakan Nabi, yoh gohlom gét deuk. Neupiôh, yoh gohlom droe. Meubalek tanyoe. Ka droe mantong. Simban that kuah. Ngrok. Itanyoe pajoh kon karena kebutuhan, karena mangat. Watée mangat pajoh ju lom, pajoh ju lom. Nyan keuh nyan makanan nyang hareuem, haleue jeuet keu hareuem, geupeugah lam kitab. Peugah lam kitab, Allah subhanahu wa taala murka kepada ureuëng nyang pajoh ata haleue nyang lagée model nyan. Karena apa kan? Karena geupeugah lé Allah, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Tapajoh dan tajieb lé gata bék berlebihan. Pakon? "Innahu la yuhibbul musrifin." Allah hana galak keu ureuëng nyang berlebih-lebihan. Nyang geujeuet pajoh bék sampai meunoe, au geureuok, mantong jibiet makanan. Pak geureuok, agar-agar jibiet. Boh kol jibiet. Ya, nyang meunan. Ngieng Nabi seumajoh. Ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam, enteuk geujak meuruoh cit. Lagée geutanyoe. Meuruoh. Tanyoe pih meuruoh. Ruoh Nabi mangat bée. Ruoh Nabi mangat, mangat bée. Biar ruoh Nabi nyang dibuka idong gob. Ha, ka. Ruoh tanyoe? Jaweueb beujujur, ruoh tanyoe? Meuninggai gob. Nyang keu sinan geuyue manoe Beugleh, beuwangi, ureueng inong meunan, ureueng agam meunan, nyan keu haba jak peurunoe, geupeuingat, keuneuk Nabi gleh that. Nabi beu wangi mangat. Hai watèe lahé mantong ka beu wangi. Hari-hari nyan wangi that beu tuboh Nabi. Itanyoe tajaga droe teuh. Mapakon Nabi wangi that, wangi Nabi wangi karena dalam badan. Anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Wangi geutanyoe, wangi geutanyoe ata rot luwa, ata tatamong dalam. Wangi Nabi dari dalam, iteubiet luwa. Wangi tanyoe dari luwa tamong dalam. Cok parfum, semprot. Beumeuhai that jeuet parfum. Takat lam itiek wie. Tabagi lam itiek uneuen. Lam kok. Bak dada. Bai ka lé suami ka peuet goe, oh, bai ka ba. Ita bloe 3,5 juta teungoh. Nyan hana kalon takat ju meusaboh tuboh. Ha. Trok u luwa, ban tateubiet, uroe cukôp tarek. Hai theun meuteungoh jeuem. 15 minèt tho gadôh, iteubiet bèe asli, bèe sie manok. Nyan, peulom tanyoe jak lam kawan ramé, nyang lakèe meu'ah. Nabi galak ureueng beureuséh. Jak lam kawan ramé, taseumayang beurjamaah. Bèk desya gob geura-geura udép. Memang meunyo hana tamanoe hana dosa, teuh hana manoe, sabab kon manoe wajéb. Hana manoe hana desya, tapi desya gob buet udép. Lewat udép ikheun, peue ureueng, peue geurupoh lewat. Desya gob geura-geura udép, diupat nyan, payah jaga. Jadi bèk meuteumah. Jadi bukan hanya menjaga supaya kita tidak lakukan dosa, tapi juga talakukan, tajaga gob bèk meudesya gara-gara geutanyoe. Ha, bèe wangi bèe Rasulullah. Teukeujak lam uroe, hana payah pakai payong. Pakon? Geukirém payong lé Allah. Ho geujak Nabi nunggu, ijak payong nyan, awan. Nyan kon dongeng. Meunyoe dongeng ka jeuet peugah, kan? Peue niet ureueng carông deungoe ceuramah? Peue niet ulama deungoe ceuramah? Ka jameun kon nyoe ikheun ata nyoe cak nyoe le ikheun ulama tu. Meunyoe memang hana beutôi, han geutam, teutap geutam. Pakon jeuet mi meutuah meupayong? Kon bèk keunong uroe Nabi. Nyan, kon bèk keunong uroe Nabi. Mata uroe nyan bèk langsong deuh Nabi. Redup cahaya. Ha, meunyoe tanyoe payah apa payong, mai teuk lé uroe. Karena nyan mata uroe nyan teuga that. Su'um that. Karena su'um, sumber su'um. Ka. Nyang meuseu mata uroe nyan kan, geupeumiyueb bak jeuet lé Allah. Geupeumiyueb. Oh, tingkat posisi buleuen. Meunyoe geupeutrön posisi mata uroe bak uteuk, oh posisi buleuen. Nyan teuta adé padé, ureueng adé padé meusigoe ngon padé masa. Hana payah tadi tamé pabrik, tagidang-gidang beureutoh uroe. Ha, tanyoe jika meunoe beureutoh. Meudum lawét nyoe kiban galak. Nyan jiôh that posisi mata uroe, jiôh that. Miliaran tahun baru sampai cahya ke bumi. Nyan bintang-bintang nyan neugara ubeut nyan. Tukok raya-raya, tapi jiôh that posisi jih. Ditempatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maha Kuasa Allah. Neupeugah bintang supaya orang bisa bekerja, ikalon tanda. Ureueng jak u laôt tanda bintang nyoe, ureueng jak u glé tanda bintang jih ke arah petunjuk kehidupan. Neupeugah buleuen supaya, geupeugah malam supaya orang bisa istirahat. Neupeugah uroe supaya orang bisa bekerja. Nikmat yang manakah yang engkau dustakan, geupeugah lé Allah dalam Quran. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Maka nikmat yang manakah yang kau dustakan? Hadirin yang berbahagia, mangat that bèe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang meugah lam gampông. Dan jak bit-bit lagèe ureueng tanyoe Aceh kheun meunoe, jak u bilet tepak, duek u bilet bueng, nyan peue muphom jih, hana meuganggu gob. Hana meuganggu gob. Nyang keujeuet, tanamkan bak diri aneuk tanyoe banyak-banyak adab. Karena al-adabu fauqal ilmi. Bak aneuk miet sampai karib mangat biasa meuadab. Ka. Apabila singoh memang peunteng that ileumèe lé, beuna ileumèe, beuna ileumèe. Oh kana ileumèe, maka deuh ileumèe na ngon hana bak adab. Lôn ulang tadi. Wajéb beuna ileumèe lé, kana ileumèe. Ka carông, ka malém, ban kana ileumèe, ka malém, ka geulak ureueng além, ka. Kalau dilèe gob, adab iban. Meunyoe hana leumah adab, maka hana ileumèe sidroe ureueng nyang na ileumèe. Meunyoe adab hana gèt, walau kana aliman, walaupun gobnyan ureueng além, meunyoe adab hana gèt, maka hana kira ureueng além. Adab di atas segala-galanya. Ureueng inong ngon suami kiban adab. Hana meuhôi lakoe rayeuk-rayeuk nyang peunoh adab keuluwarga Nabi. Linto éh lam kama, hanjeuet heuet dari luwa. Peue lom pèh-pèh pintoe. Hei, peue ka jeuet ploh lom? Meunan dakheun keu lakoe, ka jeuet ploh. Santai nireng keubeue lagèe meunoe. Peue na neubeudôh, peue hana neubeudôh? Pulang rumoh meunai jalan, soe-soe na lewat itu peue. Soe bugoe kan? Peue adoe? Nah, hana gèt. Kamoe hana meunan nunggu istri. Oh, geupeugah keu dalam até kana. Maka peujeuet peugah, mangat bèk na. Hei lakoe bèe-bèe. Duek bak keudè lakoe, lheueh rumoh nyoe. Hei, peue hana neuwoe? Hana neuwoe lé? Neudong ju bak keudè nyang keudeh. Lôn tanyong sikrek. Na adab? Hana. Nyan inoe leubeh gampang, ngon HP ju. SMS saboh. Assalamualaikum, Cut Bang yang tersayang. Meunyo na sayang keu Dinda, nyoe ka jeuet woe Cut Bang. Neumeukawen ngon lôn bèk neujaga gob tiep malam. Demikian, wassalamualaikum. Bèk gasa-gasa, sambil mayang jih supaya gobnyan bèk emosi. Ya, sang-sangnya abang mai hai teh nin masing-masing lah. Pokoknya nyang jeuet na. Pulang jak-jak keudè tumpang ié meunan. Hana ada peue woe that. Pak belum ka? Nyang gadôh maruah lakoe. Meulikot, nyang ureueng agam teuh meunan pih han woe lé. Ka goe ureueng inong iteng lé gob, ya hana turi. Ya hana turi. Soe bang, eh? Awak i rumoh. Awak i rumoh. Ureueng hana turi, pakon jih meunan ureueng inong droeneuh. Ha, lawét nyan hana paih. Lawét nyoe teungoh hana paih. Laén peue dipeugah. Hanjeuet meuhôi dari luwa rumoh. Ha. Nyang maksud hôi, laén lagèe dipeugah tanyoe. Bèk hôi hana-hana paih meunan. Ka, lôn peugah keu ureueng agam. Di droeneuh bèk na panceng-panceng ureueng inong. Kali pugoe ka jameun-jameun ka lagèe sabe na mubah. Peue tarek seulimot ngon putampe poh 11 tiep uroe. Trok poh 12 putrai tagun, ie ruoh uroe tagun. BS, bawa duit. Nyang bèk neupeugah teuh hana neupeugah ureueng agam. Ureueng agam tanggong jaweueb lam rumoh tangga. Ar-rajul ra'in fi ahlihi. Ureueng agam pemimpin dalam rumah tangganya. Wa mas'ulun an ra'iyati. Geutanyong singoh uroe dudoe. Jadi, gaséh sayang lé keu ureueng inong, gaséh sayang keu aneuk, supaya kasih sayang itu kembali ke kita. Jadi, balek gaséh sayang ngon geutanyoe. Ureueng inong malée keu kana tanyoe sayang that keu ureueng inong, masa gobnyan hana sayang that keu geutanyoe. Nyang malée lah. Jadi, dudoe geupeugah aneuk, kubah keu ayah hana biôh. Meusopan that ngon ayah keu ka, kiban sopan yah kah. Lam bingkeng han geuthok geutanyoe. Ha, nyan teujadi bunoe patéh. Si neumulai droeneuh tram tum tram tum, nyan seulamang masôk nyan. Jadi hana gaséh sayang tanpa menyayangi, bèk harap, eh. Ha? Nyan Nabi peugah, han meurumpok gaséh sayang bagi ureueng nyang hana gaséh sayang. Nyang meunan Rasulullah ngon keuluwarga, beuka keumbali keu abah bunoe dan beuka bak uteuk lé. Meunan keulebihan Nabi Muhammad watèe lahé. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi meugom lahé deungoe. Meutumpang jaroe meudua blaih ateueh bumoe Allah Subhanahu Wa Taala. Meutumpang. Juga, ulèe meujangak u langèt. Menunjukkan Islam agama tinggi, tinggi melebihi segala-galanya. Agama nyoe kuat. Makanya meutumpang bak bumoe Allah Subhanahu Wa Taala. Le that lah penafsiran-penafsiran. Ka lheueh peusunat watèe lahé. Meunyoe tanyong lé ureueng peue jeuet Nabi Muhammad, ka lheueh peusunat watèe lahé. Bèk peusunat dudoe. Pakon bèk peusunat dudoe? Hana hormat. Jak peusunat, jak mat-mat, keuhormatan Nabi lé ureueng biasa. Nyang keujeuet meugom lahé, musok. Tapi nyata nyang wajéb, barangkasoe jeuet peusunat, barangkapat jeuet peusunat. Ngon barangkapeue jeuet takoh. Nasikin parang tan. Hanjeuet keu Nabi. Hai that Rasulullah, ha? Lumpo-lumpo hana. Mangkana geupeugah Rasul mimpi kan ada juga Rasul tu mimpi. Mimpi Rasul wahyu Allah. Meulumpo tanyoe beurandang kita mula rumoh. Keubeue jak ateueh loteng. Boh pane keubeue jak ateueh loteng. Ubena keubeue kiban hi loteng. Peue keubeue ka ubé-bé pijét? Keujeuet-keujeuet peulom teungoh mumè-mumè nyang keucil kupeuingat. Teungoh tinggai seumayang, nyan tanyoe galak lé syaitan, beutôi-beutôi beuh. Ha, digalak lé Iblih. Iblih galak nyang kuto-kuto. Maah, Ibu, watèe tanyoe tinggai seumayang nyan teungoh galak lé Iblih. Bak teumpat kuto, bak teumpat kuto nyan galak Iblih. Ha, nyang geuyue jaga teumpat lagèe-lagèe. Beugleh, rumoh hana taduek, beu lampu. Rumoh watèe tabeurangkat, nyang ureueng tuha awai lagèe nyang geupeubuet. Ha, kunci. Kaso gulong, peulom lhèe uroe tajak. Tuwoe meugulong, eunteuk woe rampot. Beugleh teumpat, bèk galak syaitan. Nyang meunan jaga. Ha, alam baca doa eunteuk éh. Ajaran agama nyan. Ingat keu Allah. Baca bismillah 20 saga. Rhah gaki. Dak hék that bèk sampai tanyoe ka leuhop bak tumèt. Ban cara taéh. Nyang geupeurunoe mandum lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beulagak teuntang nyan. Nabi hana tron meulumpo, baik uroe maupun malam. Geutanyoe uroe-uroe na. Uroe-uroe lumpo teuh. Ya. Siat taduek lam keudè kupi gob teungeut teuh na lumpo meulimong boh, teungeut 7 minèt. Nabi na lumpo hana. Ma lumpo nyan peue Teungku Yusri? Lumpo nyan kana teuseubot-seubot geupeugah lam kitab Jawahirul Bukhari. Teuseubot-seubot nyan na, kemudian na lom lumpo bisikan iman, memang gèt. Ha, na leumah rahasia. Meunyo gèt. Meunyo nyang hana gèt, nyan syaitan. Ipeutakot, ipeugah nyoe, ipeugah nyoe, habéh peugah-peugah sapat. Mangke banjaran dia teukeujot malam, oh, teukeujot malam, malam po, rudah ju wie meuhé tu. Ha, wie mai wie awak inong. Ben pruh ateueh muka gaya. Ulom ia bah boleh. Gak keunong ubat samprot japli. Buka jeunela ju beulayu, pruh ju keudeh u luwa. Bèk peugah bagoe. Meunyo na rahsia nyan leubeh gèt, nyan simpan baik-baik, meulakèe doa bak Allah, beujroh. Ya, ya. Nyang na teuseubot-seubot, nyang kheun basa Aceh teuseubot-seubot. Meunoe, meunoe. Meunoe uroe na meudawa ada nyang masalah nitik. Nyang han glah-glah masalah nitik. Nyan trok lam lumpo mantong deungon. Ka kupeugah kon lumpo nitik kah na kadeungoe. Cuba ngeulongeh nyang mantong keudroe geulalée keudroe. Peue ka nitik, ka peue nyang bloe nitik rokok. Nyang teuseubot-seubot. Hana ganggu Nabi Muhammad lé syaitan lagèe. Nabi hantom meulumpo malam, malam uroe seulama-lama. Mampu muphom lumpo Nabi nyan, ihtalama yahtalimu ihtilaman. Artinya Nabi tidak pernah mimpi bercinta. Ya, Nabi hana pernah meulumpo meucinta. Nyan keulebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh peusunat, hana tom lumpo meucinta. Watèe neuduek lam kawan ramé teungku meutuah deuh wibawa Nabi Muhammad. Ha, watèe neujak agak condong ke depan. Ya, meunan. Agak condong ke depan. Langkah jalan gen pasti. Nyang na mirip cara jak nyang keu ngon Fatimah tu. Nyang na mirip gaya berjalan Rasulullah, cuman dengan Siti Fatimah Az-Zahra. Ganteng that Nabi geutanyoe nyoe. Mai peugah lé gob Nabi geutanyoe ubit that. Nyang pakai that bak ubit saboh. That nyan bèk pakai beurangkaho. Lagèe ureueng kheun, pane na jih kriet. Tu awak laén, ka kriet that. Brat nyoe kriet. Na pakai that. Brat ngon brat that, na beda. Nabi geutanyoe sedang. Hana ubit. Perawakannya sedang. Sedang pajan? Sedang watèe nyan. Kon sedang uroe nyoe. Bukti jih pedang peninggalan beliau, bajèe jubah. Nyang geujaga lé keuturonan Uwais Al-Qarni. Rayeuk. Hana ubit Nabi geutanyoe. Bèk tabandeng ngon ubit bak watèe uroe nyoe kan. Watèe nyan memang na sahabat-sahabat laén leubeh rayeuk. Seudang Rasulullah. Meunurot ureueng Yaman, trok nyoe ladôm ubit cit. Nyoe ureueng Yaman. Nyan meunan keuadaan Nabi geutanyoe. Nyoe alis beutautan, lagak. Bahu jenjang. Mata ka agak ukeue meunan teuh jak. Hana meusangat-sangat lagèe geutanyoe, lagèe ureueng ipoh leubeh teuh jak. Hanya weng teungoh meunan, ka lé lam umong. Abah mata keudeh. Nabi hana meunan. Ha? Hayeue that Rasulullah. Pilih lôn tanyong sikrek, na galak meureumpok ngon Nabi? Galak. Peubuet sunnah Nabi, peubuet surah, peujoh teuh, peukai meuseulaweuet keu Rasulullah, insya Allah geubri lé Allah. Bak geumeulakèe lé Nabi teungoh di akhirat. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, watèe duduek lam kawan le, manyang bahu di Maulana, artinya berwibawa. Ya, dan ijak pupayong lé mata uroe. Geukirém payong. Ho na geusé langkah Nabi. Uneun, uneun geusé awan. Uwi, uwi geusé awan. Na pernah sigoe kan geusé Maisarah. Ha, watèe geujak mé barang u Suriah, Suriah, u nanggroe Syam lah. Jadi, meunyoe tapeugah Nabi Muhammad tacok contoh bagian dagang, beliau membawa barang. Geujak mé barang Khadijah, geujak meukat. Awai that ka geuleueh keureuja Nabi Muhammad, hadirin berbahagia. Maka mandum inan contoh. Jadi, watèe geujak nyan kalon lé Maisarah. Maisarah nyan teungku ureueng agam ka ureueng inong. Nyang payah peutepat cit. Man nan Maisarah kon, na nyan bak kata Maisarah itu ada tanda muannas. Tapi laki-laki. Ndak bak geutanyoe na meunan. Na ta marbutah kheun. Beuka. Nyan bak tanyoe Ruqyah ureueng inong. Ruqyah ureueng, na ta bak ujong kan? Ha, lôn tanyong lé nyoe. Hana piah? Agam pih nyoe. Na ta nyoe ka hana piah? Hana, ka. Ruqyah. Saidah, inong peue agam? Ha? Inong. Sabab peue? Na tanda muannas. Nyang meunan? Ka. Dum mana? Dum mana? Tanda muannas, tapi dia itu bukan muannas, tapi muzakkar. Meunyoe meunan Maisarah nyan ureueng agam teungku. Cuman na tanda muannas pada kata nama beliau. Pakon payah tajelaskan nyan? Supaya bèk ipike lé ureueng Nabi Muhammad watèe masa muda geuh ipeungon lé ureueng inong nyang meukat, bukan istrinya. Nyan teungku penting. Itu pun lé aneuk geutanyoe. Bukan, laki-laki. Jadi watèe Nabi geujak ngon sab geusé Nabi, isé awan. Geu-eu lé Maisarah. Nyan ka hantom kalon rabu. Ijak Muhammad, ijak awan. Geusé Muhammad, geusé awan. Nyan Muhammad nyoe ureueng peue keu ureueng? Jangan-jangan malaikat nyoe. Peue malaikat jak keureuja bak Khadijah? Nyan droe na jeulaih ka kuat ureueng agak nyoe. Jak aju mata lé keudeh. Soe bagah Nabi, bagah awan. Oke, di Maisarah nyoe pane kebetulan kadang perasaan tanyoe. Awak ni jak padahai tanyoe ada jajak keudroe. Tapi dudoe ka lalong. Bit-bit ijak ko. Ha, meunyoe manok iték droe tiga. Sa geusé Nabi keunan. Keuneuk jak awan. Geujak Maisarah, geusé keunoe, meupakoe tali awan. Nyan baru geuteupeue hayeue Rasulullah. Oleh bak meukat ngon kalon tutur kata beliau menyenangkan hati perasaan orang pembeli. Ya, beutôi-beutôi sopan. Maka laris manis sungguh jualan. Nyang keujeuet Khadijah seunang. Watèe geuwoe geuceurita peue nyang keujadian di lapangan nyan mandum bak Khadijah, lé Maisarah. Kan? Galaklah keu Nabi Muhammad. Maka upah keureuja keu lagèe janji geubri leubeh bak nyan. Nyang janji phon dua boh sapo, soe nyang mé barang, mé barang Khadijah dari nanggroe Meukah u nanggroe Syam. Abéh barang nyan, cok péng lagot nyan, bloe barang laén, woe nanggroe Meukah, meukat lom abéh dibayar. Dua boh unta. Keu Nabi, peuet boh. Pakon peuet boh? Karena geulakèe lé Abu Thalib. Tapi kan peuet boh, dua kali lipat geubri. Nabi tidak mau. Ya, akhlak. Maka Muhammad meutuah hana tueng droeneuh lôn bayeue le keu droeneuh. Bèk, Khadijah. Lôn hana galak lôn teurimong sesuatu yang tidak ada dalam perjanjian sebelumnya. Hireuen Khadijah. Nyang si meutuah nyoe tajok hai cok, dia awak laén nyang tajok, tajok, nyang icok, icok. Awak laén maksudnya hana teusoe dia, dia. Teusoe nyang keureuja lah. Meunarék até. Khadijah meutuah. Bée mangat that. Keulimah sarah. Bée Muhammad mangat that. Ié ruoh mangat bée. Itu hana pre-pre buruh keu keulimah sarah. Peugah haba sopan, ureueng meunarék, péng gob han tinggai, teutai jak jok pulang. Bu, nyoe péng droeneuh, nyoe barang droeneuh. Hantom kalon, hantom kalon Khadijah meutuah. Nyang keu ureueng nyoe kalon ureueng. Nyoe beutôi-beutôi manusia nyang jroh. Keulimah sarah, hana peuleubeh haba. Meunarék até Khadijah keu Nabi Muhammad. Iradah Allah. Ha? Lagèe geuseutôt. Khadijah kan kalau dua goe meukawen. Dua goe. Ngon Atik sigoe. Ha? Ngon Abu Halah sigoe. Phon na aneuk saboh, dua, dua, nyang keudua dua boh, lhèe boh aneuk. Meuninggai mandua. Nyang bos-bos nyang lakoe awai, kaya-kaya, jan sampai. Lé hana meukawen-kawen lé. Tiep-tiep uroe awai lamar nyang lakèe Khadijah, ai, janda terhormat lah, kan? Ilingkeue aneuk gadih rumoh nyan jak. Aneuk gadih tahe-tahe dum. Boleh keunan nyoe, bak janda meutunoe-tunoe, pat kana gadih nyang beureumbah. Nyan bèk gatoe lôn. Lôn galak keu aneuk gadih, keu janda keu bana peugah. Maka kok galak that keu janda. Jih meunyo janda, janda jih pasti. Pasti kiban? Ya kan pasti janda lah. Meunyo gadih, nyan atoe roh. Kadang gadih, lé lam goi meujanda adak kiban lah. Nyang pih nyoe, nyang keujeuet teungku ramé that ureueng alamat, beuna batée lom. Kenapa keu gura nyan? Abu Sufyan paling ganteng ureueng, Abu Sufyan bin Harb. Watée hana lé suami Khadijah nyan ureueng seupôt nyan nyan. Ngerti? Mapakah ngetem Khadijah nyan keu ureueng kaya, Abu Sufyan keu ureueng kaya, ureueng ganteng dan sebagainya. Lakoe geuh nyan awai. Ganteng cit. Oh kaya, droe ureueng kaya. Ku cukôp kaya Khadijah. Keu nyan akhlak penting. Mong, keupeue kaya mong? Ureueng gasien hamé kalon. Nyang ubena ureueng gasien aneuk yatim rumoh Khadijah. Aneuk droe yatim, aneuk gob yatim seupôt ngon rumoh nyoe. Na ureueng titiep uroe Khadijah, meunyo basa dia, gohlom lé bu, meunyo basa dia. Pakon keu basa dia, ureueng Arab na pajoh bu. Tapi nyoe ka meunoe-meunoe pajoh bu, awai ka ruti pajoh. Ma ruti ureueng nyan sesuai ngon badan lah. Bebe andong ruti. Enteng bak ureueng jak haji, ureueng jak umrah, bebe na martabak lé. Yelah, bau. Ya kan? Ya, jadi, bahasa tanyoe peugah. Khadijah kalau lé bu, tamong aju, tamong aju pajoh ju. Boh ju lagèe biasa. Engka na aneuk miet nyoe, hana peue tamong aju. Na ureueng ladôm nyang lakoe, oh, lakoe-lakoe bae. Na kumé gobnyan, gobnyan, gobnyan ka nyan pajoh ju. Nyan meunan Khadijah. Dermawan, ya. Kemudian, Uqbah bin Abu Mu'aith, tokoh juga. Ureueng jaroe, pengaruh, na beulanja, ya lamar Khadijah jih, bak ureueng biasa itu jih. Kaya that Khadijah nyan, 2/3 dari jumlah total kota, harta di kota Mekah milik Khadijah. Pane tijik barang? Ha? Pane tijik barang oleh? Po nyoe han geutem, po nyoe han geutem, tapi bahasa geuh lah, santun, hana kheun-kheun keu gob. Hana model meunoe. Dan peuleh, tuwoe nyoe lhôh peue? Model droe nyan, lamar lôn keuneuk peumalée lôn teupat, hana. Nyan keulantoe lôn pingat aneuk-aneuk lôn nyang deungoe ceuramah nyoe. Beuhaya that dom tuah, oh ya, lamar payah kheun terima kasih. Keu langkée atau meunyo droe teuh, langsung kheun terima kasih bak droe. Terima kasih Cuk Bang, berarti droe nan pike-pike keu lôn. Man, kon han lôn tem lah ngon droe, kiban han tatem droe ureueng agam lôn ureueng inong. Cuman momen jih lom teupat Cuk Bang. Peue deh? Lôn geupeugah lé Abu rumoh geuabeuet, 22 thon geuabeuet. Peue peugah kan, "Bereh-bereh bang, droeneuh ureueng inong, lôn ureueng inong, droeneuh ureueng agam." Ci galak lôn, kiban galak hamba Allah, droeneuh lôn pih hamba Allah. Tapi, asai kai pakai kata tapi, nyang keuh surok jujur ju lé. Bèk beungèh-beungèh keu aneuk gob. Man cara jaweueb meunan cit na. Peugah lé ayah lôn kon geuh beuet, 22 thon geuh beuet. Nyan na toh item. Meunoe padum umu dek? Ureueng 23. Macam 22. Keu ka item nyan, nyan bahasa halus. Oh, geuh hana peue dek, nyang meunan tanyoe kana saboh-saboh jalan lagèe nyang kayém meurumpok beujeuet keu syahram tu. Ah, nyan lelaki. Bèk model meunoe, model jameun malam ngoh lagèe hana pendidikan. Eh, ngam nyang na geude geuleuem. Keu gob bèk, keu kèe bèk. Meu Abu Jahal hana meunan. Bèk peubangga-bangga droe malam ngoh teuntang nyan. Mandum jih na watèe droe. Teuma ni na meunan silom pingat that aneuk meutuah. Bèk sagai gasa keu gob. Meunyoe gasa that takot ikheun teuk, kah dari peue beugaleh. Peue lôn keu ureueng jaga droe, goh lheueh hana ureueng laén peugah haba. Bila watèe ka toh, nyan peue that teubiet lé dum. Peue giok lé teubiet peue? Nggak boleh. Yang membedakan geutanyoe di sisi Allah adalah ketakwaan geutanyoe. Bahkan bangsa Arab, bangsa Ajam nggak ada beda tu. Yang membedakan bangsa Arab dan bangsa Ajam adalah ketakwaan. Meunyoe takwa ada bangsa barang keunan jeuet, meunyoe takwa bada, ya mulia bak Allah Taala. Maka lôn pingat that-that tanyoe, lôn terutama mangat-ingat keudroe lôn. Memangnya kita siapa harus sombong? Sombong nyan peurangui Iblih, watèe kheun Nabi Adam nyan, kheun lé Allah Taala, "Hai Iblih, ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk?" Lôn yue sujud keupada Adam, pakon hana patéh peurintah kamoe? Pakon, pakon? Ci ka peugah sigoe. Ijaweueb lé Iblih bak Allah Taala, "Ana khairum minhu." Leubeh lôn gèt lôn jih. Leubeh gèt lôn ngon Adam nyan. Maka jih hana sujud. "Khalaqtani min nar," lôn neupeujeuet daripada apui. "Wa khalaqtahu min tin." Sementara Adam itu diciptakan daripada tanah liat. Kan leubeh mulia lôn, pane kuatem sujud. Itu sombong. Meunyoe meunan sombong asai bak Iblih. Bèk tanyoe meunan. Terima kasih bèk keu meunyoe na ureueng alamar. Bèk keu hana turi lôn di alamar. Hana tusoe lôn. Kon tusoe, hana tusoe lôn. Hana supo lôn, hana turi lôn. Itanyong lé ureueng, "Eh, keuna kuneng teuka toh." Enggak nampak. Jangan jeuet sombong. Ha. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh, buanglah jauh-jauh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Janganlah suka sombong. Abu Jahal dudoe nunggu. Keunan jijak alamar Khadijah. Teutap tulak Khadijah. Ngong lé Abu Jahal. Nyan, ma'oe na jak keunan na. Watèe woe Abu Jahal ka tanyong ngon, "Bos, kiban? Ya, sang rumoh nyan teubiet ka meunoe. Urusan kah?" Kan? Bingkek jih. Hana item kan? Peue paleuet? Ikheun lé Abu Jahal. Dudoe ikheun boh watèe meugah ka meukawen ngon Nabi Muhammad. Nyang meukawen ngon Nabi Muhammad teungku, hasrat Khadijah. Geukirém ureueng utusan sidroe, Nafisah binti Munian. Jak lamar, jak tanyong bak Nabi Muhammad peue geutem meukawen ngon nyan, nyan phon. Dudoe watèe ka anggôk mandua belah pihak, baru geukirém utusan di pihak Nabi, yaitu Abu Thalib, jak lamar Khadijah. Nyan beliau nyan tanyong phon. Khadijah tanyong phon. Meunyoe meunan ureueng inong jeuet tanyong ureueng agam keu istri, ya jeuet lah. Jeuet. Man, hana jeuet. Ada nyang dunia terbalik. Dunia terbalik ada jeuet, nyang jeuet hana jeuet, nyang han jeuet ada jeuet. Man nyang jeuet ha, nyang han jeuet ada jeuet peue? Ada jak-jak dua-dua meunikah lom, nyan ka jeuet ada jeuet. Jak-jak mamat jaroe. Padahai meuteupeu gohlom hukôm, ka teujeuet. Nyan han jeuet, ka teujeuet. Watèe ka lheueh meukawen ka biet-biet, aneuk miet ka na meudua, jeuet. Ada hana aneuk pih jeuet. Ka lheueh hukôm, ka lheueh akad, ka lheueh teurimong nikah. Dak giek pih jeuet. Mai gob, hana teuh giek keu gob. Ata cit ata droe daripada gajan tagiek jeuet. Bèk tapeuleumah laba aneuk nyoe. Jeuet, maladôm geujaga. Geugiek hana, meunoe geuduek likot Honda. Cubang keu keudeh, keu nyang meunoe, Honda hampai jak nam. Bang ngieng likot. Pakon meunan ka dua jeuet thom gawang-gawang gohlom. Malèe teuh. Ha, enteuk jeuet malèe. Yoh hanjeuet rejek, hana malèe. Dunia terbalik. Nyan na daerah gob, daerah-daerah langèt deh. Malèe. Ha? Ikheun watèe ka jadèh meukawen ngon, man cit tateueng bak ureueng agam secara huköm. Jeuet, jeuet. Han desya. Maksud meunoe. Na aneuk agam sidroe meunurot ureueng inong nyan galak. Sopan, kon masalah beulanja. Beulanja si inong nyan bak ayah droe na. Geuh lah, yakin jih. Pike lé mita nyang teuk. Bang, na peue neutanyong that? Bang, deh, nyang inoe. Tanyong ju. Nyang meunan tu kan? Ah, bang, tem kawen ngon lôn. Nyoe tu teupoi ni ju, bang. Ah, watèe siat kan. Bang, ka jibri oh ulang nyan. Mandek ko ka tanyong droe keuh. Mang ku pre-pre droe tanyong pih nan tanyong. Jeuet nyan, tantang ka na mayang abak jeuet. Man, hana jeuet. Nah, man, nyoe meunan dek, meunan jeuet. Tapi meunan jeuet, bèk peugah-peugah bak gob lah. Nah, meunan jeuet, hai, meunan jeuet peugah bak ulôn cit. Gak lamar lôn. Leubeh terhormat. Abu Jahal u rumoh jak. Watèe geutulak lé Khadijah, nyan kalon. Nyoe pai duek. Ha, maka lôn peugah lôn, meunyoe tanyong respect keu gob, gob respect keu tanyong. Padahai cukup bakhé Abu Jahal. Bakhé that jih. Tapi pakon na deungoe lam sejarah bahwa rumoh Khadijah geutot lé Abu Jahal gara-gara hitem koi. Dah ada. Karena sopan that bunoe Khadijah. Ban trok Abu Jahal keunoe rumoh keu tanyong, peureunah peureulèe Amru. Na nyang kheun Amru, na nyang kheun Amar. Sabab nan droe kheun Abu Jahal. Amru bin Hisham. Man Jahal nyan, Jahal nyan dari akar kata jahlun. Jahlun artinya stupid, bodoh, bangai. Abu Jahal artinya the stupid father. Ayah nyang paleng bangai, abu paleng bangai, nyang keu Abu Jahal. Ha, jahlun, jahlun, jahé. Nyoe jahé basa Aceh, bangsat. Jahé dalam basa Arab, ya bodoh. Ha, beuna kan? Ka. Jadi, mumalée lé Abu Jahal. Ameudeh kana jih ureueng brok akai meunan kan jeuet otoriter bacut. Khadijah, lôn jak keunoe lakèe meukawen ngon droe. Jeuet, jeuet, nyang han jeuet, teutap jeuet, titek, lôn woe. Kan jeuet meunan. Tapi hai jeuet. Malée, pakon malée? Karena wibawanya Khadijah. Nyang keu jipeureulèe aneuk-aneuk lôn mandum beumeuwibawa aneuk meutuah gata nyoe. Kiban cara meuwibawa Teungku Istri? Beutaat kepada Allah aneuk. Beuteupatéh peue nyang peugah lé ureueng chik. Beusopan gata di sigala aneuk muda. Beuteupatéh tu, meunyoe gata sopan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, na aneuk muda nyang jak peukaru gata, na aneuk muda laén meulihat droe nyang bantu gata. Hai, hana katuri-turi ureueng peukaru, bukon jih peunang kah? Keu malée nyan gob lagèe-lagèe nyang hana jahat. Nyan jeuet dites nyoe keuh. Ha? Meunan si Abu Jahal ikeue Khadijah talon. Talon mental. Meutukui Abu Jahal. Peue haba Abu Jahal peugah ju hana peue, sebenarnya Khadijah, sebenarnya lôn jak keunoe sebenarnya, hai meunoe lah Khadijah sebenarnya. Ha, meunyoe mungkin Khadijah, ilôn minat that Khadijah sebenarnya, meunyoe jeuet, katakanlah meunoe na tamsil jih Khadijah. Katakanlah di rumoh nyoe peureulèe pembantu, jadikanlah saya sebagai pembantu. Oh, maaf Abu Jahal, di rumoh nyoe ka na pembantu. Ka meusé kadang-kadang pih peureulèe ureueng nyang mé barang, tamah lôn sebagai karyawan droen, lôn rela peue nyang neuyue lé Khadijah. Untuk sementara waktu Abu Jahal karyawan ka sép. Meunoe Khadijah. Sebenarnya kon nyan Khadijah. Man peue cit peugah sebenarnya. Sebenarnya Khadijah, meunoe Khadijah sebenarnya. Sebenarnya keureuja meunyoe mungkin lôn peugah bak gata, memang malée lôn nyang sebenarnya. Sebenarnya lôn minat that, nyan tu teubiet kata-kata nyan cukup payah, karena inong sopan that ureueng inong tuan. Peurumoh Nabi geude. Sebenarnya keureuja lôn minat that keureuja sebenarnya. Meunyoe jeuet keureuja, sebenarnya lôn ingin lôn meunikah ngon gata keureuja. Ya. Nyan baru teubiet kata-kata. Seunyum ruméh maméh memang keureuja. Dak geupeugah lam sejarah pih lagak. Tinggi seumampai lagak. Hana meuri teungku ka lhèe boh namiet. Na awak laén jih watèe nyan gohlom kawin, hi lhèe boh namiet. Watèe nyan meusalah-salah deuh. Pajan watèe nyan? Masa jahili. Kok meunan masa jahiliah? Keuneuk pakai tu. Bebas pakai watèe. Aneuk nyang ureueng kaka nyang putôh-putôh urat nyang malée. Dipakai aneuk gob. Kenapa jahili nyan? Khadijah ka lhèe boh namiet. Lagèe gohlom na. Nyang geujak meusunoh-sunoh keunan tu. Semua mata memandang ke Khadijah. Meuwibawa, cara peugah haba geuh, sopan, hana sombong. Nyang glak ureueng bak sombong geuh kan. Itanyong ladôm juah. Ham jadi tanyong-tanyong gob jak hana urusan. Isi agam nyoe lam lumpoe sakét. Teukeujot-keujot. Nyang meujanji lam lumpoe hai tanyong lé. Biasa, meunyoe ka itegur, ya jaweueb lah. Walaupun hana taeu. Maaf bang beuh, lôn tuan jak u keudè, jak bloe rukok ayah. Selesai. Kadang-kadang di ureueng gampông nyan tanyong jih kana buet, "Yo, aneuk pulan, peugah haba siat." Gohlom teuntèe tanyong nyan niat jahat. Hana tanilai gob barangkaho. Jadi watèe sikap tanyong hana beutôi, watèe nyan timoh jahat jih. Nah, beutôi lah. Lôn ulang lagèe tu. Watèe na sidroe ureueng nunggu tanyong, tanyong tegur tanyong, belum tentu dia jahat. Watèe tanyoe ka tavonis jih jahat, maka watèe nyan timoh keujahatan bak jih. Kenapa? Karena tatuduh yang tidak punya dasar. Jadi kheun gob barangkaho. Nyan berhati-hati ya. Bèk suudzon keu gob, eh. Tangieng nyang meurupa, tadeungoe nyang meusuara. Suara beuh lôn dua mangat seulamat teuh. Ka. Lôn lakèe meu'ah Abu Jahal, terima kasih droeneuh neuhoreumat lôn. Abu Jahal, saya minta maaf ya. Ilôn tuan ka dua goe meukawen. Na lhèe aneuk yatim, lôn peutimang amanah almarhum. Untuk sementara waktu lôn tuan hana lé pikiran untuk meurumah tangga. Nyang meunan. Geutôb maté, ya, berbahagia. Meukawen ka lheueh, péng na, dumpeue na, pulang. Memang hana teupike lé. Tapi kemudian kenapa? Nyang apa? Watèe kalon Nabi Muhammad teungku, nyan keuh geubuka dulu. Nyang ka geutôb bunoe geupeuhah keulai lé Allah. Galak keu Nabi Muhammad. Bahkan, karena ada kebenaran pada diri Nabi yang tidak dimiliki oleh orang lain. Geujok mantong bunoe hadiah keureuja, iya, oh Nabi, han beutôi. Karena meujanji sigohlom nyan keu meunan. Dua boh unta saya mé-mé barang. Geulakèe dua boh teuk, geuasese, berarti jeuet peuet boh. Nyoe tageuleuek ata rumoh lé Abu Thalib. Oh, geubayeue leubeh han geutot, lagèe janji. Nyang geumat. Kemudian hana kata-kata lôn geuteumé bak pemuda Arab bak watèe nyan. Na sidroe ureueng Yahudi meurumpok ngon Nabi Muhammad peugah haba wawancara di jalan, nyang saksi nyang keu Maisarah. Ya. Na ureueng aneuk muda nyan peugah atas nama Lata, atas nama Lata, Tuhan selain Allah. Geuteumé jawaban daripada Nabi, "Saya tidak suka Tuhan Lata." Nyan beudeungoe. Oh, nyoe laén pemuda nyoe. Ya, meunan. Oleh nyan peugah haba ngon ureueng inong meutukui. Yang penting su. Mata hana meunyenyek. Tengok kain keuneuk ié su meutumuka deungon karena mata meunyenyek. Ya kan? Ya. Jadi, dudoe geudeungoe teuberita bahwa Nabi Muhammad nyang jeuet keu linto daripada Khadijah. Palak siribée teungoh Abu Jahal. Ya, hei, aneuk buah ladôm, ladôm nyan nyang peugah biet, ladôm nyang peukaru. Bos, ngon jak lé. Pernah hai. Lu lé. Khadijah ka meukawen. Khadijah tu. Pane Khadijah lé kota nyoe lé Mekah na. Khadijah binti Khuwailid. Nyang beutôi peugah. Beutôi, ngon soe meukawen? Ngon Muhammad. Oh, nyang bèk ka peungeuke. Hai nyang keu Abu Jahal kheun, bèk deuk kan peugah keu istri ka kèe-kèe peugah haba. Soe peugah? Ikheun lé, ka meukawen bos. Oh, nyang bèk ka peungeuke. Soe kheun? Abu Jahal kan? Ha, nyang kèe Abu Jahal kan kèe keu istri. Ada peuteupat nyang lom tengok. Hai boh kong peungeut droeneuh, beumeutuwah lôn ka meukawen. Ngon soe? Ngon Muhammad. Hai, nyoe teuma. Hai, nyoe. Man, mungkin Khadijah sebodoh itu. Kenapa dia mau dengan lelaki yang tidak jelas? Nah, jelas bukan Khadijah. Isi ureueng laén ngon aneuk buah Abu Jahal. Mé, tengok peujeulaih dak, Mak? Kah peugah, kadang Muhammad kah? Ka ngudang Abu Muhammad, bos. Maksud jih, nyang na jeulaih gob peue, nyang jeulaih tengok putra. Kan peue nyang ka leubeh that Muhammad, tengok Muhammad, Khadijah berarti na jauh ureueng. Sang keu meunan, bos. Meunurot lôn, karena jicarông that kalau ureueng maka item meunyoe. Kali sare, meunurot Khadijah, di antara geutanyoe mandum-mandum geutanyoe, Muhammad is the best of all. Muhammad yang terbaik daripada semua, termasuk lôn. Ikheun keudroe. Idong na cit kujak keunan mah, na kabuet droe, item ka kana. Malée that Abu Jahal nyoe, nyang keu meutamah beungéh, tetapi nyang masôk keuneuk peugah bunoe. Watée geutulak Abu Jahal lé Khadijah bunoe, hana keubat teubiet. Ha, ka ingat hana ka tem, ka ingat, nyang ku-eu mantong ka tem ngon gob. Ndak ada itu. Dan hana trom pintoe sipak meja, ndak ada juga. Ya, karena apa kan? Wibawanya Siti Khadijah. Ulôn peuingat bak aneuk-aneuk dara lôn, mak meutuwah. Beujroh-jroh gata aneuk, beuseunang até ulôn cit. Meukawenlah ngon Nabi Muhammad. Seutia luar biasa, hana geupandang éléh suami. Galak teurimong jamé. Rasulullah galak that teurimong jamé. Karena apa kan? Bak indatu geutanyoe meunan. Soe indatu geutanyoe? Bak Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim galak teurimong jamé. Oh, pajoh bu, meunyoe bahasa tanyoe pajoh bu lah teuka trok watée. Nyang beuna jamé sabe, beuna jamé sabe. Meunyoe hana gak seutôt, trok-trok keudeh, jiôh keudeh, hai, jak rumoh ya. Pokoknya watée pajoh makanan beuna jamé sabe. Meunyoe biet-biet hana, meusidroe mantong soe na lewat, teutap geumat meusapai. Jak rumoh lé that. Beuna ngon pajoh makanan. Nabi Ibrahim. Maka Nabi Muhammad juga bersikap demikian. Maka geukheun lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Soe nyang meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah ia memuliakan tamunya. Deungoe beujeuet. Pilih, jeuet beujeuet peue hanjeuet? Ah, hanjeuet, kenapa lu beraju dan beraju? Soe nyang meuiman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah ia memuliakan tamunya. Dek na uroe peumulia jamé, peumulia jamé, lhée uroe, lhée malam, huköm jih wajéb. Meunyoe leubeh seudeukah. Beuka teungku istri, meuseu ka peuet malam jamé hana woe-woe banyak. Siuroe, dua uroe, lhée uroe. Nah, meunurot keuadaan rumoh tanyoe, lhée uroe nyang ka tabi, bék sampai gadôh ata nyang ka tabi, gara-gara uroe ka meutamah siuroe. Geujak dua geuh, dah sapo-sapo ngon ureueng inong. Lagée éh na geujak-jak saho. Lantem ka habéh deh. Hai peue lantem? Breueh. Breueh pasoe lantem rayeuk ka habéh. Hai mandua geupiôh nyan bapak nyang ngon ureueng inong geuh. Alhamdulillah, jroh, teumaju. Walaupun ureueng jamé, ureueng rumoh na tamah bu, lagée hana payah yue lé. Nyan bék nyang meusa-sa dua ngon rumpok rumoh. Ngon ayah nami, teuka. Beuseunang até, beuruméh, ka. Jadi, uroe keupeuet memang hana lé breueh. Malam keupeuet ka meuri nyang teungoh meungoh hana breueh. Ayah, neupeugah keu bak jamé. Hana lé breueh nyoe. Ipak keu padé bijéh dok tinggai. Daripada beungéh-beungéh teuga neupeugah beutransparan droeneuh. Karena nyan jamé droeneuh. Kiban cara kupeugah. Oh, neumita akai. Nyoe ka malam keupeuet, ngeubeuhe gui seri malam lhée uroe pun dia jamé. Hai kan na jeuet peugah, meunyoe leubeh seudeukah. Meungapeue dum seudeukah di tem tinggai? Laju tem ya keudua singoh. Nyang bijaksana dua ke. Jadi singoh jih, watée woe keudée, duek nirée jamé. Pane woe, woe keudée. Kiban gadai keudée. Breueh meuhai that. Nyang ka jeuet meuli peugah. Breueh meuhai that. Hana panen sagai lom nyoe, dak na panen pih. Hai sinan lé bijéh. Buat kuncai teungoh masok. Taoh anglah. Geuseuôt jamé. Ideh meunan cit, nyang jih idong ka kumeurapat keunoe. Nyang kabeh. Nyang geudeungoe lé ureueng inong, oh, bulée-bulée keunéng. Beudôh-beudôh ureueng inong, oh, meunan geupeugah. Hai teukeujot keu meunan jawaban. Nyang keu leuhô nyoe sang neupeugah lé mak namiet, hana peue. Kacai jôh na. Sang nyan lagèe reuboh keu bu lhô. Sôk jôh jamé, nyan cit vitamin. Nyang peugah dokto vitamin D geuh that nyan, vitamin B. Nyan lah rencana awak. Geujak ayah likot. Reuboh kacai jôh yue keudeh. Droeneuh salah. Droeneuh peugah hana breueh. Keupeue jak peugah na kacai jôh? Hom karu peugah, nam ong. Ka reuboh kacai jôh. Uroe keulimong hana geuwoe cit. Enteuk lôn peugah keu jamé. Nyoe rumpok rumoh, enteuk lôn peugah keu jamé. Nyang keu jeuet beurtamu, payah ngieng keuadaan gob, payah sampai meuruwah gob. Bèk tajak meukuba inan, hana teuwoe-woe. Ha. Jadi, uroe keulimong. Mantong brat hai keudeh, rupanya daerah laén hana panen cit. Ya, ya, akhirnya lalu. Ureueng nyang kaca-kaca ijo, tata keubijèh juga apa dia. Ipeugah lé mak namiet. Babi na likot. Sang rencana buet babi, tanyong reuboh babi. Nyan zat beusi cok ah. Nyang kheun soal zat beusi, jamé. Nyang sambông, berarti hana rencana woe. Ka limong uroe. Limong uroe. Kiban cara singoh, meunoe mantong nyoe ka brat. Malam teuteungeut jamé. Peusapat barang-barang mangat meudua andok-andok. Ija-ija ka gadée ka beudua mandua, peusapat lipat geuh sak lantai. Peuduek jih bak ateueh lam kopor mandua, keu pintoe peuduek mandua boh. Teungoh beungoh deh beudôh enggak geutanyong. Hai, peue lôn kalon bajée-bajée kamoe ka meusapat mandum kah? Hai meunoe kadang na reuncana neuwoe bèk hék that lé neulipat. Gohlom na reuncana kamoe sama ngon inong. Nyang kiban peuet alé. Payah tatimang ata nyang kana ka hék sampai-sampai gadôh lugui. Sebab jih seudeukah. Ha, deungoe lé. Seudeukah ndak boleh disakiti. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Nyang beutinggai ayat Quran cuba buka. Nyang bèk sagai ureueng laén neujok seudeukah gob, neupat péng 50 ribèe, neubloe kueh-kueh ka namiet, atawa pat breueh saboh sak neubi ka namiet, bah, ka jeuet lé. Woe deuh, buleuen ukeue. Bang dang lé, neubi Honda dah, nyang bak ureueng tajok breueh nyan. Oma Honda kan balé rhah dah. Dia cukup teuboh pih nyan. Balé rhah dah hanjeuet jok. Honda balé rhah mantong kan dan balé servis hanjeuet pinyam-pinyam. Breueh ka na neujok buleuen ka likot teupeusah. Beu-ék neusaba bèk gadoh. Bèk neukheun, hana ding aku meupeuen takue keu jok nyan. Oleh nyan, kata-kata pih hana lagak teubiet, umpan takar teubiet. Nyan. Nyang jeuet seubut teungku, deungoe nyang jeuet seubut. Ureueng syik keu aneuk jeuet. Nyan jeuet kheun. Hana teuingat keu jasa ma keu nyoe, jeuet kheun. Nyang ka hanjeuet barang gaho aneuk. Bèk na nyang neujok péng uroe nyoe sibuleuen, na neujok péng 17 ribèe ka buet dulu. Nyang ureueng syik jeuet mayang. Nyoe keu gob laju bunoe payah saba. Nyan meunan cit. Ka. Ureueng syik meutuah ayah nyang berbahagia. Ka gadée lom aneuk. Ureueng inong meunoe kan. Meutamah keureuteng ôk. Malam singoh, laén lom cara. Nyoe jurus lôn peurunoe keudroe, jurus terakhir. Ah, jurus maut. Tapi kan poh. Idroen na nam di rumoh. Man nam neubungkôh bajée teuk malam. Watée ka teungeut awaknyan, jamé ka teungeut, neubungkôh ju bajée tu. Nam boh koper. Kunci pintoe-pintoe kama. Beungoh kai kalon nan jai that dudoe taih na. Iteng lé jamé. Peue ka siap ngon taih ko? Bah meulakée idin kamoe. Meulakée idin tanyoe baru pol. Nyan, itu tamu yang tidak paham. Nyan jeuet meunan. Ya, banjaran pahala, idroen pih jaga pahalanya bertetap meunan. Na sidroe ureueng inong nyang meulapor bak Nabi gara-gara nyan. Sabab lakoe geuh nyang galak that mita jamé. Karena teuingat cerita Nabi Ibrahim, kan? Teuingat geuh nyan. Sayyidina Ali meunan cit. Sayyidina Ali siuroe dua uroe, lhèe uroe, sigoe minggu hana jamé geuklik. Ha, kan? Geuklik. Geutanyong lé peurumoh, "Pakon Ali neuklik?" "Hana jamé." Walaupun peue nyang na tapajoh lôn malée that Allah, takot geudok geutegur lôn teungoh malée lôn. Nyan. Nyang jeuet tanyoe teutrok jamé kan bèk awai that teucok muka lagèe empang. Gohlom teuntèe jak meulakèe bak geutanyoe. Beuruméh, beumaméh, beugèt that teurimong jamé. Jai that pahala ban batèe lôn. Ka. Jadi ibu nyan meunoe ka beureugen, geulakoe geuh nyan seuhewa na jamé tapi-tapi. Ka susah, geujak beudôh, geujak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, ulôn na masalah beu lam udép nyoe." Putra, udép meurumoh tangga, lakoe lôn kon galak that keu jamé, gawat that. Nabi geudeungoe geuh. Asai pajoh makanan beuna jamé, meulamoe sang-sang han leupah pajoh. Kupala geuh. Hana kheun sapeue Nabi. Asai woe lé saboh keubanggaan peue jamé rumoh. Brat ibu mémé lheueh. Babah lagèe meusén tajam. Jadi geuturi ibu ureueng seupôt inong. Geuturi. Meurumpok deungon lakoe nyan ngon Nabi, geuhôi, "Pak, ndang." Seunang that Pak nyan karena geutegur lé Nabi. "Peue na hai ya Rasulullah, uroe nyoe lôn tuan jamé droeneuh." Ya, kheun lé Nabi. Oh, geugrok-grok lé. Meuguwoe lé dak basa tanyoe geuyue-yue babah geuwoe lah. Ikheun lé inong tumpang ampang keuieng bak pintoe. Peue teuhieng that na jamé lom uroe nyoe? Na, geuseuôt. Na cit. Mana kiban geupeugah? Soe jamé uroe nyoe? Rasulullah. Pangulée alam jamé geutanyoe uroe nyoe. Oh, nyan jeuet jamé, bèk diapoh bandeng-bandeng rumoh. Cukup brat ibu, kan? Nyan seunang that ibu, geumasak lé luar biasa. Bibi geupeutimang, "Hai Rasulullah, jamé kon cukup payah beugeutamong rumoh geutanyoe, karena jai that ureueng nyang harôh geutamong." Ka meunan ni. Meugeumasak lé. Bibi geujak Nabi. Peubuet teuma Nabi geujak kali geudeungoe ceurita jih. Geubri ileumèe keu masyarakat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tu pokok jih ruméh that ibu bapak mah. Meuawak laén pih grok-grok pulang Rasulullah. Kali pajoh makanan, geupajoh lah, meunoe mangat seunang ureueng. Nyan lôn peuingat lom bak jamé, lôn peuingat lom bak jamé. Mandum, lôn na pernah jak bak jamé bak gob, meunan cit droeneuh nyoe. Ka. Kai tagun na gob, pajoh. Mangat seunang até ureueng magun. Ha, meukai sajikan, pajoh. Ha, meusé saboh cupé, na gerak kueh nam krèh. Nyan mangat seunang, ureueng po rumoh, bèk sampai tinggai pingan. Keubah dua krèh. Manggalak that keu kueh nyan keu istri, peuduek kueh laén inan. Pokok jih bak kosong, ikheun habéh. Ha. Meunyo hana pajoh meusikrek, weueh gob. Nyan tata krama, ha? Pajoh, teutap payah pajoh. Ha. Ka. Meukeun, lakèe meu'ah, kadang hana paih makanan, di kali ada pajoh. Nyan bèk sagai peugah, sagoe jih lagèe masen biôh. Bèk meucab that meunan. Jak woe ju. Alhamdulillah, tahu kamoe rasakan, mangat puas that kamoe. Meunyo hana mangat, bèk peugah bak gob. Meunyo mangat, jeuet peugah bak gob. Meunyo hana mangat, bèk paih gob. Bèk trok luwa peugah. Na undangan rumoh nyan. Man, pikir hai dah, peue na keulabang mandum lôn nan. Keulabang, kareng mandum. Nyan ureueng nyan, nyan kon pahala geujak bak khauri gob, desya geupoh. Bèk paih-paih sagai gob. Tôp aurat, aurat ngon mangat geutôp aurat droe lé Allah. Alhamdulillah, payah baca doa, walaupun lagèe baca deungon imum. Latih payah baca. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Nyan doa pribadi. Mangkuri nyan pun baca, Allahumma aktsir khairahum wa barik lahum fima razaqtahum waj'alna wa iyyahum minasy syakirin. Walaupun lam até ka baca, keu rumoh rumoh, keu lakoe, keu binoe, keu aneuk, kali masak geutanyoe. Bèk jak peugah meunoe masen bacut, 40 sira lé. Bèk jak peugah bak rumoh gob, inong teungoh hék magun, nyan kata-kata palak inong. Teungoh neupuong kok nan udép igrak. Mi peusieng kan. Tamong, eh, pajoh bu kheun. Tamong deuh, ban deuh surée lagée seuntar. Bék tapeugah icrôh lé, meusieng tan. Noe lé. Ka meunoe bu, ah. Pane? Surée udeb ka meunoe. Ha, udeb lagu lôn. 3 thon ka meukawen ngon lôn. Hék kumagun cut bang uroe malam. Koi blang lôn hék kumagun. Aneuk lam likot kumagun mubiôk nan boh yum. Hana mangat, masé, tabeue. Hana pai masa ka. Ameudeh ureueng nyan keunteng nyang babah keuchik jeuet kumagun lôn. Nyang peurunoe ureueng agam ibu-ibu, meunan sang ureueng inong saja. Boh yum ureueng inong yum. Ya, ka, beuka. Cerita bunoe lé. Ka lheueh pajoh makanan Nabi, geukheun lé Nabi bak suami ibu, eh. Ah, meutuah lakée idin. Ya Rasulullah, meukarat hari neupiôh inoe, geuh, insya Allah, terima kasih. Nyoe ka mada. Neupeugah bak ureueng inong droeneuh, droeneuh, neudong bak pintoe mandua, lôn keuneuk awak. Neukalon lôn teubiet. Nyang geubri ileumèe keu ureueng po rumoh. Hai, nampak lôn cut bang, Rasulullah lakée idin. Udum karat alé, mahang dom nyoe. Ha, bahasa ureueng biasalah. Rasulullah le that kepentingan. Sungguh mulia geutanyoe. Geukunjungi rumoh tanyoe. Peugah lé Rasulullah geudong bak pintoe. Droeneuh nyan ya Allah. Dong di mandua bak pintoe. Nabi geuteubiet. Ilikot geuh nyan teubiet geupeuleumah lé Allah. Sesuatu yang aneh geupeuleumah lé Allah. Karena kelebihan Nabi Muhammad nyan. Peue tra iteubiet. Likot Nabi iteubiet nunggu, geukalon binatang-binatang melata. Penyakit-penyakit. Iteubiet dari rumoh nyan, sop, iteubiet tu. Lam pandangan. Geuteupeue lé Nabi nyan, "Hai Nabi," bupu datang nyang hana geuteupeue. Dia geuteupeue nyan. Geubalek Nabi. "Bu, hai bapak, mandua nyoe. Nyoe keumeunua sabe-sabe beuh. Walaupun hana geupeuleumah nyata singoh ateueh umat lôn nyang laén. Nyoe keumeunua. Oh, iteubiet jamé dari rumoh ulée." Watée itamong jamé rumoh, itu rahmat Allah itamong lam rumoh. Watée jamé teubiet ya Allah, rahmat tinggai lam rumoh, penyakit-penyakit lam rumoh tadi iteubiet u luwa. Nyan kemenangan bagi ureueng nyang menerima tamu. Nyang keujeuet galak that Nabi Ibrahim nunggu geuteurimong jamé. Galak that Nabi Muhammad geuteurimong jamé. Nyan adalah perangoe atau karakter daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan trok ureueng meulakée hana pernah geutulak, "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Adapun ureueng nyang meulakée bak geutanyoe, putra nyang lakée, ubé na mampu jok, ubé tabi deungon ubé tabi. Ya, kiban cara. Uroe dudoe singoh inoe beu, ideh beu, dhoi inoe beu, dhoi ideh beu. Penting pahala nunggu. Oh, tawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Peulom tanyoe na salah, na silap di dalam udeb. Kadang gara-gara nyan nunggu. Rahmat Allah keu geutanyoe. Nyang hana rahmat, ha meurumpok geutanyoe. Tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagai aba atau bahan penutup, beu teuk keu geutanyoe malam nyang berbahagia raya nyoe. Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureueng-ureueng nyoe umat droe nyang singoh akan tamong dalam syurga, tamong lé Allah beserta orang yang dicintai. Soe na cintai? Kiban ngon soe udeb lam donya biasa. Nyoe lam udeb nyoe tanyoe cinta keu Nabi Muhammad, insya Allah tanyoe akan sajan Nabi Muhammad lam syurga. Sabab meunoe na sidroe ureueng inong geukheun, na sidroe ureueng geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, neudong lé siat." Peue na haba, "Aku sangat mencintaimu." Hai geuteulé. Hai geuteulé. "Aku sangat mencintaimu." Maka geujaweueb lé Nabi, "Maka engkau beserta orang yang engkau cintai dalam syurga." Maka jeuet lôn tanyong bak droeneuh, beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah? Beutôi-beutôi cinta keu Nabi? Insya Allah, sajan Nabi singoh dalam syurga. Beutôi tacintai, tacintai dalam segala aspek. Hana teupeh perasaan agama Rasulullah bèk tapeuhina, bèk tapeubuet. Nyang hai tapeubuet lakèe amphon dosa bak Allah. Bèk tahujat syariat Nabi. Syariat nyan nangko ata Allah. Arti syariat peraturan. Syariat Islam, peraturan Islam. Islam teupo ata Allah. Syariat teupo ata Allah. Jangan hina. Bèk tapeuhina, singoh berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kan ata manusia. Siai. Kata manusia beda. Maka Allah geupeutoe droe geuh. Oh na neupeutoe droe, tapeutoe droe ngon Allah singkat. Allah geupeutoe droe geuh geutanyoe sihasta. Sihasta tapeutoe droe ngon Allah, ngon agama Allah subhanahu, ngon ajaran Allah. Allah neupeutoe droe geutanyoe sideupa. Sideupa tapeutoe droe ngon agama Allah subhanahu wa taala. Maka mengkali lipat, 10 kali lipat Allah mendekatkan dirinya dengan kita. Tanyoe menuju agama Allah, menuju perintah Allah, menuju kepada Allah subhanahu wa taala sambil berjalan. Maka Allah sambil berlari menuju kepada hambanya. Kiban muphom? Begitu cepat respon Allah. Rahmat Allah dan begitu cepat geubri kepada geutanyoe hadirin yang berbahagia. Sehingga uroe dudoe tanyoe termasuk ureuëng yang geurahmati lé Allah. Pesan terakhir dari ulama sufi kepada geutanyoe mandum, mangat selamat deh, hana beramal. Anggaplah amalmu sedikit. Nyang pesan terakhir, beuingat kuah peuncai jak. Soe peugah nyan? Imam Ghazali. Anggaplah amalanmu, amalmu sedikit, walau banyak. Ka le that ibadat, menurut hitungan droe ka le. Anggap niet. Mapa keu jeuet niet? Padahai le keupeue anggap niet, bohong kita. Kon. Sabab teutap le nikmat Allah hai tahitong. Nikmat Allah luar biasa deungon, maka meunyoe geubandeng nikmat, hana pernah le. Hana pernah le deungon dua. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe. Oh, tingkat badan teumantong bèk lé peue laén di luwa geutanyoe. Tapi ata Allah Subhanahu wa Taala. Nyan saboh. Nyang keudua. Nyang keudua, anggap saja dosa gata le, walaupun niet. Jadi, anggap amalan niet walau le, anggap dosa le walaupun niet. Peue keuh jeuet meunan? Hana tasangka ka desya dia. Hana ada pun menurut dia, hana desya, tapi ka desya. Pananoe kak, kuai blang. Nyan peue bak jaroe? Na capli putik, na capli masak. Mang ka panen capli droeneuh. Gohlom. Nyoe taputik nyoe taleuen tamasak. Ada toe-toe mong cok u abong. Meuka panen cok tagob, hai dan tamasak taroe. Tapi kira jih ka geutuléh dosa. Ka. Na ureuëng laén lom lewat, nyawa neudong lé. Peue bak jaroe? U. Pane u? Dalam poh nyan. Oh, seupôt, lampôh gob. Peue cok u gob? Hai u nyoe u ri, nyan aku cok lé cok gob. Kam paloe lom. Nyata lagèe-lagèe nyang laén jabar ju keudroe. Ngieng ateueh gob, tilék ateueh gob, hana meukeunong gob sôk bajèe, hana meukeunong cara ijak gob kam jih até teuh. Dosa. Beugleh that até nyang keujeuet peunteng até teuh beugleh teungku dua keu gob. Bèk meuéléh gob. Nyan nyang ureuëng hana gèt nyang meuneuk beuh. Pajak geutanyong lé sahabat Nabi bak Aisyah. "Aisyah, kapan orang itu tidak baik?" Nyoe kunci utak daripada menjaga amalan. Kiban cara. Kapan orang itu tidak baik? Nyan sahabat tanyong bak Aisyah. Neudeungoe kiban geujaweueb. Ketika orang itu menganggap dirinya lah yang terbaik. Nyoe bahaya. Pajan ureuëng hana gèt watèe geuanggap droe nyang paleng gèt, gob saboh tan gèt. Ini kesombongan. Nyan ka. Dosa geutanyoe nyang ka tapeubuet, iwoe keudroe. Keu gob. Meunyoe meunan, bèk meuleu-leu desya. Kiban cit, meuteuga-teuga taubat. Watèe ka tasadari dosa, ya taubat. Ureuëng taubat daripada dosa, seolah-olah dia tidak berdosa sama sekali. Karena ka tamanoe meunoe. Oh ka gleh teuh, ka seulamat iman, karena meunyoe tapuwoe desya teutap jeuet ka asoe neuraka, tapi tapuwoe iman. Meuka gleh meunoe, iman ka murni steril, maka wa man ya'tihi mu'minan. Soe nyang woe bak Allah dipuwoe iman, qad amila shalihat, sungguh dia telah melakukan amal-amal saleh, nyang bukti keimanan, fa ulaika lahumud darajatul ula, maka kepada ureuëng nyan geubri derajat nyang manyang. Jannatu adnin, neupasoe lam syeuruga adnin oleh Allah Tajri min tahtihal anhar, ada yang sungai-sungai mengalir di bawahnya. Asai geugambar syurga lam dua tetap na geupeugah ilée ié krueng. Di bidadari-bidadari dum dalam syurga, indah-indah, lagak-lagak that lam syurga, macam-macam dum nunggu. Ha? Khalidina fiha, kekallah mereka di dalamnya. Hana geuruwöm-ruwöm. Nikmat sabe-sabe, sabe-sabe han bosan. Uroe nyoe laén lom, eunteuk laén lom, lusa laén, peue nan kalon tetap nikmat. Geuboh peurasaan nyoe beda lah ngon lam donya. Ngon lam donya beda. Meuseu lam donya peue makanan nyang paleng mangat droeneuh? Waduh hai. Boh drien. Nyan na batah hai, bajôh sabe. Dua neuk bajôh neuk drien. Ah, geurok. Neucok mak keuneuk teuk. Ha, sile neuk nyang dua neuk meunoe ka raya teubiet lom. Beumangat that jih. Tapi lam syeuruga teungoh, peue-peue nyang pajoh, peue-peue nyang nikmati, terus nikmat, terus nikmat. Nyang keujah han bosan ureueng lam syeuruga. Eh? Han bosan-bosan. Uroe malam soe nyang tamong dalam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Hana bosan beurangkajan uroe malam, soe nyang tamong lam syeuruga. Nikmat lazat sabe mangat, suntok sabe mangat rasa. Sabe-sabe mangat, ya. Nyang, wa dzalika jaza man tazakka. Nyan keuh lagèe nyan geupeugah lé Allah. Demikianlah balasan terhadap ureueng-ureueng nyang peugleh droe daripada dosa, mensucikan dosanya, maksudnya taubat kepada Allah. Nyan mi pesan terakhir lam dakwah geutanyoe. Mari geutanyoe menyadari bahwa tanyoe na salah, na silap, na khilaf, na karot, na cupa dalam kehidupan. Maka bertobatlah geutanyoe dengan taubatan nasuha. Mudah-mudahan Allah gaséh dan sayang geutanyoe, beugeutong tanyoe sebagai hamba, beugeubri nikmat syeuruga pada geutanyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wa ni'mah wa salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa alal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe, dosa keudua ureueng syik kamoe, neupeuampon dosa gurèe nyang bri ileumèe keu kamoe dumna. Ya Allah, neubri umu kamoe mandum beubeureukat, beurôh dalam ibadat seulama-lama. Ya Allah, neubri kamoe bandum raseuki, raseuki nyang suci, halalan thayyiba. Ya Allah, neubri keu kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem doa jijih watèe jimeulakèe bak ampon dosa keupada dua ibu dan bapa. Ya Allah, neubri ureueng syik kamoe mandum dan gurèe kamoe beujiôh azeub kubu, neubri nikmat kubu, neubri beuluwah kubu, ya Allah, neubri beupeungeuh kubu lampôh sampoe 'oh akhé masa. Neupeumudah ureueng nyan mandum, ya Allah, bak titian siratal mustaqim ngon rahmat Droeneuh, ya Allah. Neubri ureueng syik kamoe mandum dan gurèe-gurèe kamoe mandum ahli syeuruga Droeneuh, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Assalamualaikum. Terima kasih kepada mandum geutanyoe nyang ka lheueh neudeungoe pidato malam nyoe, mudah-mudahan bermanfaat.